Blöde Krawatteknuet. Ah, grad wéi wann ech näischt Besseres ze dinn hätt. Maria! Wou ass mäi Kaffi? Dajö! Maria! Maria dos Santos Pereira! Mäi Kaffi! Herrgott, ass da keen an där Brak heibannen? Iwwerraschung, hei ass de Kaffi fir de grousse Meeschter, zerwéiert vu senger Sklavin Numero eent, souguer mat engem Stéck Mauerkuch. Bass du krank? Ech géif mech net besser fillen. Ech war de Moie schon joggen. Ah, de Geroch vun der Natur moies, de Sonnenopgang, du kanns der net virstellen, wéi schéin dat dat ass. Eng Hoffnung, datt keen dech an denger Verkleedung gesinn huet. Ech hoffen, et war net ze vill erféiert. En huet mech zu engem Gedicht inspiréiert. Du an deng Gedichter. Si fale mer einfach sou an, beim Lafen. Jo, du an däi Lafen. Du misst och mol matkommen. Wat? Hues du se nach all? Ech hu vill Besseres ze dinn. So, an iwwregens, zënter wéini zerwéiers du moies hei de Kaffi? Wat huet eist Personal déi Zäit? Dem Maria seng Gielchen huet Kommiou. An hues du him eng Dag fräi ginn? Wéi? Eng Woch. Eng Woch? Jo natierlech, Portugal läit net grad ëm den Eck. Lauschter mol, ech hunn hei Personal agestallt fir ze schaffen, net am meng Fra déi Aarbecht soll maachen. Ech wäert schonn net stierwen dovunner. Fir eng Kéier. Ausserdeem fillen ech mech vill méi fräi, wann d'Personal net ëmt mech ass. Dat, dat ass net deng Aarbecht an du gehéiers net an d'Kichen. Du bass d'Madame Greisch, dat solls du am Kapp hunn. Ech hunn et net vergiess. All Moie wann ech opstinn, soen ech mer, Ech sinn d'Madame Greisch, ech sinn d'Madame Greisch. Wann ech sou driwwer nodenken, sinn ech et wierklech. Wéi mengs de dat? Mir gesinn eis esou wéineg. Oh Susan, wat ass nëmme lass mat dir haut? Näischt, näischt. Du bass richteg impulsiv. Ech huelen dat dann als Kompliment op. Komm, beroueg dech. Eng Fra an denger Positioun, an elo wou s de och nach Bomi gi bass. Vläit misst ech mer dat och all Moie soen, Ech sinn eng Boma, ech sinn eng Boma. Du Spatzegehier, ech sot jo, du hues e Spatzegehier. Och kann net jiddwereen en Adler si wéi s du. Wann du wous de Recht hues, hues de Recht. Moien awer. Wéi, hunn ech dann net Moie gesot? Nee. Moien. Hues de gutt geschlof? Oh, net esou. Wéi ass et mat dengem Client vu gëschter gaangen? Oh, weess de, wann s de eppes verlaangs, muss de och eppes bidden. Du si mir eben bei d'Léa iesse gaangen an dono an de Bunga Bunga. Ech héieren, et wiere flott Meedecher am Bunga Bunga. Och, alt ëmmer déi selwecht. Mir missten och mol eng Kéier dohinner goen, du an ech. Wat? Bass du geckeg? Do gehéiers du net hin. Ah, du och net. Et ass net meng Plaz an der Kichen, et ass net meng Plaz am Bunga Bunga. Jo, wou ass meng Plaz dann? Du kanns wierklech idiotesch Froe stellen. Hues du net ze vill gedronk? Komm, looss mer meng Rou. Du weess, wat den Dokter gesot huet. Ech weess selwer gutt, wat gutt ass fir mech. Gëss an der Lescht ëmmer méi nervös. Jo, mengs dat giff mech amuséieren, all Dag eng Fabrik mat 300 Leit ze kommandéieren? Oder mengs dat giff mer Freed maachen, mech all Dag mat Personaldelegatioune rëmzeklappen, mat deene Fritze vun de Gewerkschaften, deenen Heide vun der Inspection de Travail, net ze vergiessen d'Fonctionnaire vum Steieramt. Oh, ech amuséiere mech köstlech, all Dag eng mega cool Party! Dat huet mäi Papp och schonn. Oh, däi Papp, däi Papp! Zu dengem Papp senger Zäit war dat een Zockerlecken. An 't ass nawell net riicht ausgaangen. Gott sei Dank hunn ech dech du gutt gehuet an déi Saach riicht gebéit. Wou wäre soss haut alleguerten drun? Stëmmt, du hues deng Dynamik an däin Elan mat an eist Bestietnis bruet. Ech dogéint nëmmen d'Fabrik vu mengem Papp. Wat wëlls du mat soen? Näischt, näischt. Da fänk och net domat un! Soll ech der nach e bësse Kaffi rausschëdden, mäin Häerzblat? Nee, geet schonn. Du méchs mech mol nervös genuch. Weess de, dass de Laurent hei ass? Jo, zënter wéini? Hie koum gëschter Owend mam Zuch vun 11 Auer. Hie kënnt einfach esou ouni eppes ze soen. Da rot mol firwat. Oh, wa mer elo nach hei e Quiz, ech hu wierklech eppes Besseres ze dinn. Hien ass hei fir mäi Gebuertsdag. Gebuertsdag? Du hues et also vergiess. Jo, mee déi Quizze vu Sekretärin huet vergiess mech drun z'erënneren. Huet deng Sekretärin keng aner Saachen ze dinn? Hei, nee, komm, ech hunn elo wierklech keng Zäit. Ech hunn elo keng Zäit fir dir nach e Kaddo eraussichen ze goen. Hei, kriss den Honnerter, gees dir eppes Schéins kafe fir däi Gebuertsdag. Voilà. All, all Guddes fir däi Gebuertsdag. Merci, Henri. Maach mer just ee Gefalen, Wann de Laurent den Owend hei ass, rapp dech um Rimm. All Kéiers sees de him Saachen, déi hie blesséieren. Ech hunn ee Bouf, een eenzege Bouf, mee deen daacht haut nach fir näischt. En huet ëmmerhin en Ofschloss als Archeolog. Minabel! Seng Zukunft ass virprogramméiert, hei un der Spëtzt vun der Fabrik. Net jiddwereen huet Loscht, Prabbelien ze verkafen. Archeolog? Wann ech dat schonn nëmmen héieren! Hei, komm, looss mer meng Rou, géi einfach! Hei, d'Noriichten. Gudde Moien. Am Süde vum Land verschäerft sech bei Prabbeli Mosar dat soziaalt Klima. D'Gewerkschaften hunn esouguer e Streik ugedrot, sollt d'Situatioun sech net verbesseren. Zu deem Thema hu mir haut bei eis am Studio den Här Député-Maire an Gewerkschaftspresident Robert Eber. Bonjour, Här Eber. Wéi ass d'Situatioun? Sou laang wéi d'Patronat net verstoe wëll, dass et dann un der Zäit ass, fir den Aarbechter Ageständnisser ze maachen, also do hunn ech. Also, sou laang wäerte mär Drock ausüben. Ech kann dat do net méi héieren! Ech kann et net méi héieren! Leitsbedréier, Mäerder, Verbriecher! Hei, deen Drecksak vum Eber, wéi laang mécht deen sech nach a meng Ugeleeënheet an an a meng Fabrik eran? Hien huet net dech perséinlech am Viséier. Natierlech mécht en dat, an dat scho 25 Joer, zënter ech deemools virun d'Dier gehalen hunn. Eng déck Schnëss hat en nach ëmmer, a Riede späize konnt en och. Awer seng Liwwerungen, déi huet en net respektéiert, an esou e Chauffer kann ech net gebrauchen. Awer wéi ech dee virun d'Dier gehäit hunn, mat engem kräftege Fouss am Aarsch derbäi. Fausch, dat Gesiit krus du awer, zwéi gebrachen Zänn. Du waars net schéin unzekucken. Jo, herno ass en awer wéinst Kierperverletzung verurteelt ginn. Eent et näischt notz ass et. Esou eppes gehéiert an d'Politik, mä do si mär lauter. Hien huet et awer zu eppes bruet. Hien ass eise Buergermeeschter a lo nach Deputéierten. Jo, an ech muss mech all Dag mat esou engem Mops erëmdreiwen. An da wonners du dech, dass ech emol däi Gebuertsdag vergiessen. Ech wéilt just, dass du vun Zäit zu Zäit besser gelaunt wiers. Also do drop giff ech net hoffen, well soulaang wéi deen der Press um Ruddem ass. Hei. Susanne, ech soen der just dat hei, Dat Land hei geet d'Baach eran. Henri, wéi kanns du nëmme sou pessimistesch sinn op sou engem schéinen Dag? Héier mol d'Villecher päifen. Bei där piipst et, jo. A mäi Rousestack huet nach ni sou vill Blumme gedroen. An den Owend sëtzt d'ganz Famill zesumme fir z'iessen. Ech freeë mech schonn drop, den Dësch ze dekoréieren. Käerzen, Blummen, kleng Figurinnen, verstees de Henri, dat bedeit richtegt Gléck fir mech. Jo, dann ass jo alles an der Rei. Da bass du jo zefridden, dann ass jo alles tiptop. Dat ass jo däi Gebuertsdag. Hei komm, dicht nach esou ee Gedicht, kanns du och beim Dessert eis domat beglécken. Maach net de Geck. Also e Mëttegiesse kréien ech och net, well ech hunn elo Rendez-vous mam Schäfferot wéinst deem Futtballterrain, deen ech wëll kafen, fir dat den Awen do opzeriichten a virdru mat der Inspection de travail. Ass dach schonn erëm esou spéit, da komm ech erëm ze spéit, nëmme wéinst dengem blöde Gesabbels. Henri, maach mol méi lues, denk un däi Bluttdrock, dat do berapps de nach eng Kéier. Wat soll ech? Denk un däi Bluttdrock, du bass keng 20 méi. Ma du hues all Ursaach fir ze schwätzen, du bass haut jo eréischt ee Joer méi al wéi mäi léift Suzanne. Merci. Du fënns ëmmer déi richteg Wierder fir meng Freed ze Sou, wéi ass mat den Haushaltskonten? Ech muss déi nach maachen. Mee da begann dech! Ech muss déi beim Comptabel ofginn, sou vill wéi méiglech Frais généreuxen ofzesetzen. Jo, Henri. Komm, lach mer mäi Geez de Gees. Ah jo, 't ass de däi Gebuertsdag. Lach. rembourséiert. Hei, déi Fro, där Rousesback. Bon, Metzler, Gigot, 1.000 Frang, Ragout, 400 Frang, hm, deem war zéi, wou ech dru denken, mech ze beschwéieren. Alles Gutts fir de Gebuertsdag! Merci, Laurent. Sinn ech deen Éischten, deen der wënscht? Nee, de Papp huet dat scho gemaach. Op seng Manéier. Oh, en ass scho fort. Ech hat gehofft, ech kéint mat em Kaffi drénken. Oh, weess de, en ass haut de Moien net sou gutt gelaunt. An da mengs du, dir wier den Owend besser gelaunt? Ech sinn en hoffnungslosen Optimist. Hei, 't ass nach e Stéck Kuch do an de Kaffi ass och nach waarm. Ei, hei, sou eent hat ech scho laang net méi. Allo? Ah, bonjour, Madame Direktesch. Jo, ech presidéieren de Repas des anciens et anciennes am Altersheem. Oh, de Paschtouer huet sech d'Bee gebrach, dat deet mer awer leed. Jo, ech géing hie gären ersetzen. Oh jee, dann awer Hals a Beebroch, wann ech sou soen däerf. Jo, där kënnt Iech op mech verloossen, ech wäert mer eng Freed draus man. Au revoir, Madame Direktesch. So, wat bass du sou blatzeg? Kriss du zu Paräis net genuch z'iessen? Oh, ech ka mer et scho virstellen, Mëtteg Pizza aus der Tiefgefroer an owes McBurger. An deng Aarbecht, wat gëtt Neits? Oh, also, et gefält mer ganz gutt. An d'Plaz als Assistent, déi ass mer och sécher. Ass se da gutt bezuelt? Majo. Net onbedingt, awer interessant. Da sinn ech frou. Du wosst dach ëmmer, wat s du wollts. Maach du däi Wee, egal wat déi aner Leit soen. A virun allem, looss der d'Zäit net schueden. Firwat sees de dat dann elo? Well ech weess, wéi wichteg der deng Onofhängegkeet ass. Maach du däint, a falls de enges Daags solls denger Märcheprinzessin begéinen, kanns de jo ëmmer. Wëll dech jo net ënnerbriechen. Ech weess och elo net, ob et meng Märcheprinzessin ass oder net. Awer ech hunn een kennegeléiert an mëttlerweil denke mer eescht un d'Bestueden. Dat ass jo formidabel! Oh nee. Allo? Ah, bonjour Här Schro. Ass den Här Schro den Dirigent vun der Musek? Wéi kann ech Iech hëllefen? A wéi laang kennt der Iech schonn? Jo, 6 Méint. Oh mäi Gott! Sief dach net sou konservativ! Hatt huet sech mat engem Papp vun 3 Kanner duerch d'Bascht gemaach. Ween? D'Mady, dat flott Blond vun de Majoretten. Ma dat ass mir dach schäisegal! Dat ass him dach schäisegal! Ech mengen, da muss mer awer kucken, en Ersatz ze fanne fir de Cortège vum 23. Juni, lo wou d'Patricia och nach an aneren Ëmstänn ass. 14 Joer, ech hat emol fir nëmme Problemer mat deene jonken Hinkelen. Dann hänk dach einfach an. Dat geet eis dach alles näischt un, Här Schro. Ech? Nee, ech kann net och nach Majorette fir Är spillen. Ech ersetze schonn de Paschtouer. Nee, do musst Der kucken, dass Der eleng eens gitt, Här Schro. Et deet mer leed. Au revoir an huet e schéine Bonjour mat. Endlech! Entschëlleg. Wou war mer stoe bliwwen? Ah jo, du wëlls dech also bestueden? Sou, sou, also mir passe gutt beieneen. A wat mécht dann deng Ugebieten an sengem Liewen? Entziffert et och Hieroglyphen? Éischter Nouten. Et spillt Cello am OPL. Eng Kënschtlerin, formidabel! A wie sinn seng Elteren? Nidderweis. Nidderweis, Nidderweis, dat seet mer nach eppes. D'Pâtisserie Nidderweis. D'Pâtisserie Nidderweis, ah, dat ass well sou kleng. Als jonkt Meedchen duerft ech ëmmer dohinner mer eng Boule Glace kafe goen no der Mass. An Nidderweis hunn e Meedchen. Sandra heescht et. Sandra, e schéinen Numm, deen héiert een net oft. Weess de, ass et sou schéi wéi seng Boma. Ech ka mech nach gutt un si erënneren. Si souz ëmmer hannert der Zéit wéi eng Kinnigin um Troun. Ech hu se vun der Taille ofwäerts ni gesinn, mee wat se iwwert der Taille ze bidden hat, dat huet sou manchem Mann ëm de Verstand bruet. Déi aarme Fra, et gouf gesot, hiert Meedchen hätt sech mam Föhn selwer elektrokutéiert. An dir wëllt iech also bestueden? Ech mengen, d'Sandra huet dat léiwer. Ma weess de, ech hunn näischt dogéint. Oh, net scho rëm. Du muss jo net erzielen. Ja. Oh, bonjour, Madame. Dat ass d'Madame Jacobs, eis zukünfteg Ministesch. Jo, Madame, et deet mer leed, ech hat déi Partie onglécklech verluer. Mär spillen all Dënschdes owes Belotte am Asylantenheem um Findel. Ech hat do onglécklech e Kinnek mat engem Bauer verwiesselt. Et kënnt nëmme vir. Jo, natierlech sinn ech en Dënschden erëm mat vun der Partie. An. Ech wäert u mäi Brëll denken, dat maachen ech, Marie-Josée. Au revoir. Misst dat dengem Papp awer nach soen. Also, verlooss dech drop, ech wäert mam Papp schwätzen. Ech froen en awer net ëm Erlaabnis. En ass entweder dofir oder dogéint. Ech erwaarde mer souwisou näischt vun him. Komm, mär kucken, dass dat gutt iwwer d'Bün geet. Ech kéint den Terrain jo scho preparéieren. Hei gesäis de, du fäerts elo scho seng Reaktioun. Dat net, mee et muss ee wëssen, een unzepaken. Jo, bah, ech weess et net. Ech leider och nach ëmmer net, mee ech probéiere weider. Oh mäi Gott! Wat ass geschitt? Seng Drëpsen! En huet seng Drëpse vergiess! An dobäi stellen ech em se ëmmer eriwwer, dass en se net ka vergiessen. Hie passt net op sech op. Den Dokter huet him et schonn honnertdausend Mol gesot, hie wäert e Häerzinfarkt maachen. Bonjour, bonjour, Joffer Nadège, ass mäi Mann an der Géigend? Ma hien huet seng Drëpse scho erëm vergiess. Ma da sot se em, e soll séier nach eng Kéier erasprangen, iert en an de Gemengerot fiert. Wéi, Dir wäert him kënnen de Bockel erofrutschen? Jo, wahrscheinlech, mee doru sidd Der jo gewinnt, genee wéi ech och. Dir maacht dat fir mech. Merci. Mamm, bass du do? Joël, mäin Häerz. Vill Gléck fir däi Gebuertsdag. Merci. Wéi léif. Hues du mir déi kaf? Ech hunn déi elo grad dobausse fir dech gepléckt. Wéi léif. Wat mëss du da scho sou fréi op de Been? Ech hunn de Bouf an d'Crèche gefouert. Ech däerf der et net soen, mee de Mike wëll der den Owend mat groussem Tamtam e selwer gemooltent Bild iwwerreechen. Wéi léif. Maach wéi wann s de iwwerrascht wiers. Wéi léif! A wat huet se mat der gemoolt? Terroristen mat Maschinnegewieren. Wéi léif! Wéilt de schonn eppes vun dengem Mann héieren? De Christian huet de Moie vun Toronto ugeruff. Hien huet es sat, dass de Papp hien ëmmer méi wäit Geschäftsreese maache léisst. An ech och, mär gesinn eis jo ni. Ma da begleet en dach einfach. Einfach! An de Bouf, wat man ech mat deem? Dee bleift déi Zäit bei mir. An wann ech erëmkommen, da kann ech mat der Erzéiung erëm bei Null ufänken. Hunn ech dech an däi Brudder da sou schlecht erzunn? Mamm, d'Erzéiung vu mengem Kand ass meng Saach. Du kanns mech herno ënnerstëtzen. Et gëtt elo mol Zäit, dass ech beim Papp den Tëppel op den i setzen. Ech mengen, haut ass awer net de richtegen Dag dofir. Dat ass mär egal. Ech hu lo laang genuch gewaart. Zënter zwee Joer sinn ech elo bestuet. De Papp war jo sou begeeschtert, datt ech de Christian bestuet hunn. En anstännege Kärel, en Expert an der Publicitéit, dat deet dem Betrib gutt. An zënter zwee Joer versprécht hien eis elo, datt de Christian kéint e Chefposten an der PR iwwerhuelen. An 't ass nach ëmmer näischt geschitt. Mee du weess, mat der momentaner ekonomescher Situatioun. Ach komm, hal op, hie wëll eis hei ënner der Schlapp halen, wéi seng Sklaven. De Christian léisst mech seng Onzefriddenheet och scho spieren. Weess du, wéi laang mir scho net méi matenee geschlof hu? Weess du dat? Ech wëll et guer net wëssen. Du bass och hei. Jo, meng ganz Famill ass hei, fir den Owend mat mär zesummen d'Käerzen auszeblosen. Ausser de Christian. Ech leeën him e Stéck Kuch op d'Säit. Du hues deng Hoer méi kuerz. Jo, gefält et der net? Au contraire, et mécht dech glat frëndlech. Ech denken, ech hunn endlech nach eng Réi. Bass du schonn an de Schapp kucken? D'Ulla huet Klenger kritt. Ee Kaz wier méi léif wéi déi aner. Oh, dat braavt Ulla! Fir op d'Thema zeréckzekommen, du kanns ganz berouegt sinn. Och déi aktiivste Koppel huet mol en Henker. An no enger gewësse Zäit fueren se einfach erëm duer. Oder och net. Wat wëlls de mer da soen? Du an de Papp, wéi laang hutt der scho getrennte Schlofkummeren? Du weess, dass ech net gär iwwert dat Thema schwätzen. Gëff et zou, säit menger Gebuert ass hien dech nuets net méi oft besiche komm. Dat geet dech guer näischt un. Wéini huet hie fir d'lescht bei där säi Mann gestanen? Mengs du, ech géing Buch doriwwer féieren? D'Haushaltskonte gi mir schonn duer. An da ginn et och nach aner Saachen am Liewe wéi Sex. A wat? Du häls dech awer drun. Wat wëlls du hunn? Däi Papp verausgaabt sech dee ganzen Dag an der Fabrik an dann owes ass en einfach ze midd. Fir friem ze goen ass en awer net ze midd. Joël, ech verbidden der sou iwwert däi Papp ze schwätzen. Ach, du dees mer leed. Du hues ëmmer alles akzeptéiert, d'Staang riit gehalen a gemaach, wéi wann s de näischt géings gesinn. An hee genéiert sech iwwerhaapt net. Ech hunn nach ni eppes drop gi wat déi aner Leit gesot hunn. Ausserdeem hunn ech meng Kanner, mäin Haus, mäi Gaart, meng Gedichter. An dat geet där duer? Jo natierlech, ech kréien den Dag gutt erëm. Bass du glécklech, Mamm? Natierlech sinn ech glécklech. Ech hu mer dat virgeholl, also sinn ech et och. Hei e Bazar, do e Belopp am Asylantenheem, hei fräiwëlleg Hëllef am Altersheem. Weess de, wat s du bass? Eng Mimmchen. Merci. Also Joa, du méchs wierklech alles express. Ech hunn der schonn dausendmol gesot, du solls de Grëssel net virun d'Garage stellen. Du verspäers déi ganz Afaart. Ech si just kuerz erakomm fir der Mamm ze wënschen. Kuck mol wat fir eng schéi Rous et mer gepléckt huet. Dat ass léif, wierklech léif. Hei, ech muss de Jaguar eraushuelen, wéinst där komm ech ze spéit. Oh Mamm, oh Mamm, ech si jo scho fort. Muss de mer mecken, du Gromsar. Bis den Owend. Ech hoffen, du bass den Owend besser gelaunt. Ech muss eppes mat där bespriechen. Wat wëll hatt dann elo erëm? Hei, souguer doheem hues de mer net méi geluckt! Et geet ëm de Christian. Dat hätt mech net gewonnert. Hien ass däin Eedem. Och virun allem e Kallef. Ah, gutt, ok, vun Zäit zu Zäit huet e genial Iddien. Hien huet der virun allem e geniaalt Enkelkand geschenkt. Ech hunn dech gesinn, wéi s de op alle Véieren do souz a mat him am Zuch gespillt hues. Jo, werf mer menge Grëtze, komm, déi Bal. Soll ech se nach fir dech anhuelen? So, de Christian, dee Lidderhanes, dee läit bestëmmt nach am Bett. Scho längst, op dir dech sou just verpasst. An och hee wëll mat der iwwer eppes schwätzen. Deen och nach, wëllt e schmarotzen? Hien huet gutt Nouvellen. Gutt Nouvellen sinn zum Schluss ëmmer schlecht Nouvellen. Du kanns engem wierklech eng déck Primm andreiwen. Fänks du och elo nach un? Ass et haut da wierklech un mir? All Dag ass et un dir. Ech iwwerdreiwen. Wéi? D'Inspection de travail léisst net méi lacker. Do soll nach eng vun de Bitzmaschinne Stëbs erausblosen, déi se an der Naht dréckt. Do hätt se nieft de Schutzbrëll och nach gär Otemmasken. E soll sech moies anstänneg wäschen, da richt et net esou staark an da pickelt et net an den Aen. Déi wësse wuel scho net méi wat se sollen erfanne fir mech op de Bam ze dreiwen. Suzanne, ech soen der, dat Land hei geet baach an. Gleef mers, et geet baach an. Jo, Henri. Wat fir eng Nouvelle huet den Laurent dann? Dat ass nach e Geheimnis, mee ech mengen, hie wëll sech bestueden. Ech sinn et. Moie, Madame Greisch. Bonjour, Joffer Nadège. Wann Dir erakommt, da richt et direkt no Fréijoer. Dat ass mäin neie Hei Partner. meng Fotokopien. Entschëllegt, dass et misse waarden, mee d'Kopiesmaschinn war hat eng Pann. Wéi dat? De Pabeier war dra verwuchelt, mee ech hu se enker gerippt a lo geet se erëm. Jo, et rippt een net, et dréckt een op de Knäppchen. Kee Wonner, wann a menger Fabrik alles esou séier ofnotzt. Dir huet jo Recht, Monsieur, wéi ëmmer. Ignoréiert hien einfach, Joffer Nadège. Hien ass e bëssen iwwerspaant. Dat kënnt dovunner, wann een déi ganz Nuet ënnerwee ass. Stellt Iech emol vir, de Moien um 4 Auer ass den Henri ragetrollt komm, en italienesche. Ass dat eng Sauerei! Komm, Ech ginn eng Taass Kaffi sichen, da kriss de en anere Goût. Wat ass dat mat deem italienesche Fournisseur? Ech wäert herno alles erklären. Net néideg, ech hu verstan, grad ewéi deng Fra. Ech versichen der, dass. T'ass scho gutt. Nadège, Maisien! Eist Iesse mar den Owend ass finito. Du kanns jo da mat denge Pütten iesse goen. Hei ass däi Kaffi. Wéilt och eng Taass, Joffer Nadège? Nee, merci. Obschonn der ech och elo esou battere Goût am Mond hunn. Mee Dir hutt Recht, Äre Mann ass iwwerspaant. Där musst besser op en oppassen. Bist de mat der Joffer Nadège lass? Du muss mat him léif, méi léif mat him sinn. Hatt mécht dach eng gutt Aarbecht. Et ass eng Geess. De Laurent, dee wëll sech also bestueden. Jo, stell der mol vir, hien huet sech verléift. Ass dat net formidabel? Net fir mech. Ee Stot weider, deen ech muss ënnerhalen. De Laurent freet näischt. E gëtt elo bestuet. De Rescht, dat kënnt vum selwen. De Laurent verdéngt seng eege Suen. Et ass een Hongerleiden. So mol, ween ass dat Wirscht, wat do op déi Matgëft do aus ass? Henri, 't ass net dorëms, wou et geet, mee 't ass jo awer normal, dass mer de Kanner ënnert d'Äerm gräifen, wa se wëllen en neie Stot grënnen. Du bass e Knéckscher. Da ginn ech hinnen eben eppes vu mengem perséinlech Erspuerten. Gutt, ok, da kommt mer mol. Ausserdeem kanns de der sécher sinn, dass dat Meedchen hien net wéint der Famill Greisch wëll bestueden. Seng Famill steet sech selwer gutt. 't ass d'Meedche vun den Nidderweis, weess de, d'Pâtisserie Um Kapuziner, d'Sandra Nidderweis. Oh mäi Gott! Soll ganz léif sinn, ganz süss sinn. Ass dat net formidabel? Formidabel! Wat hues de da lo scho rëm? Wann s de gären eent vum Haff häss, da kanns de awer nach laang waarden. Dat kënnt net a Fro! Henri, du bass wierklech en Eekel. Wat hues de da géint dat Meedchen? Du kenns et emol nach net. Ech hunn der gesot, dat kënnt net a Fro. Hee besteet, dat dat trauen ech do net, an domat basta. Firwat? Well se nëmmen e Buttik hunn a keng Fabrik? Keng Diskussioun. Hee besteet, déi kréich du net, an domat basta. Hallo Papp, du bass jo hei. So, wat hunn ech héieren? Du wëlls dat Botterkémbréit do bestueden? Jo. Hues du eppes dogéint? Natierlech hunn ech eppes dogéint. Ech hunn esouguer e ganze Koup dogéint. Henri! A wat, wann ee froen däerf? Looss mer mol soen, well ech Bottercreme net gär hunn. Dat wär awer eppes ganz Deins. Hal du deng blöd Bemierkunge fir dech. Merci. Du weess jo, datt ech dech souwisou net ëm Erlaabnis froen. Ech wier just frou, wann s averstanen wiers. Also, du méchs wierklech alles fir mech z'iergeren. Wéi? Wéi wär et mat deem Fabienne, wat domadder Tennis spille wollt? Oh, Freck! Hues du dat schon eng Kéier gericht? Dat sténkt wéi ganzen Äschbecher. Gëtt op mat Héichiewen haut un de Propper! Wa mer dech mat Héichiewen! Mech interesséiert deng domm Frappéë schon net! Oh, den Här ass en Intellektuellen, ech weess. Du bass komplett verkallekt. Hautdesdaags versteet ee sech nach net méi wéinst enger Matke. Sot dat jo, Henri. Klenge Knascht, deng Mamm hues och schon op denger Säit. Och wann ech géif. Ech sinn hei fir der Mamm hiren Gebuertsdag. Also erspuer eis deng dommt Gebläerz bis moar. Da kanns de der d'Dier virun der Nues zouklaken a basta. Ech hoff just, dass de bësse méi verstänneg bass, soss. Soss wat? Ech soen der lo fir d'lescht, dat Nidderweis besteets du net. Basta, habe fertig! Bis no dran. Laurent, bleif dach hei. An du, du gëss him och nach däi Seegen. Weess de, wat s du do méchs? Dat Bestietnis ass eng Sënn! Henri, du méchs dech dach lächerlech. Och mir sinn net an engem gëllene Bett op d'Welt Jo, ech hunn awer probéiert, mech ze verbesseren. Däi Bouf ass eben anescht. Versich hien ze verstoen. Menger Meenung no ass. Oh, d'Madame huet eng Meenung. Mee du hues keng Meenung zu him. Et geet schonn duer, dass s de meng deels. De Rescht ass nëmmen domm Gesabbels. Also wann ech lief, hal dech e bëssen zréck. D'Joëlle huet Recht, ech sinn eng Mimmchen. Eng Mimmchen? Majo, déi gutt Séil fir jiddwereen do a fir de Rescht, hal de Mond, wann ech lift. Madame Merker, Hey, si mer net méi zefridden? Dach, dach. Du sees dach, mee du mengs nee. Nee, nee. Feelt der dann eppes? Och wat de Staubsauger an d'Spullmaschinn ubelaangt, sinn ech ausgestatt wéi eng Kinnigin. Nenn mer mol e puer Nimm vu Fraen, déi no 20 Joer Bestietnis nach esou verwinnt si wéi s du. Gesäis de, elo weess der näischt méi ze soen. Henri, 't ass net dorëms wou et geet. Hei geet et ëm d'Gléck vun dengem Bouf. An dës Kéier wäert ech mech net virun dir an dengem Imperium erginn, dass de virgewarnt bass. Gutt, ok. Mee da muss ech der elo eppes soen, wat s de net wëlls héieren. Mee deng Schold, du wëlls jo schliisslech net kleng bäiginn. Also, ech hu gutt Grënn fir unzehuelen, datt dat Nidderweis och e bësse mäi Meedchen ass. Wat mengs de, e bësse mäi Meedchen ass? Jo, well en an esou Situatiounen ni genau an seng Mamm ass. Ech mengen, d'Florence huet mir du gesot, datt, elo wou et leider Gottes gestuerwen ass, Wëlls du mär domadder soen, dass du mär mat der Madame Nidderweis friem gaange bass? Jo, Gott. Du bass e Knaschtert! Also deng Reaktioun kann ech verstoen. Ech fanne just, si kënnt e bësse spéit. Hues du dann ni eppes gemierkt? Ma wat hätt ech da solle mierken? Jo, wat hätt ech och solle mierken? Schliisslech hu mir opgepasst, hatt war jo schliisslech bestuet. An den Här Nidderweis sollt näischt mierken, wéi? Richtig, sou ass et jo. An ob ech eppes géing mierken, war da ganz egal. Du bass mer ëmmer an ëmmer rëm friem gaang ouni opzepassen. An de Beweis hu mer jo lo. Ëmmer an ëmmer rëm? Mat wiem? Mat hinnen alleguerten. Soubal s eng nei Aarbechterin agestallt hues, huet et net laang gedauert bis dëck dëck dëck. Souguer heiheem. Eis leschte Botzfra aus der Guadeloupe, deem s de en Appartement zu Bieles verschaf hues. Ech hunn ëmmer ewech gekuckt. Ech hu mer gesot, wann den Henri d'Géigend ofgeklappert huet, da gëtt en sech vum selwen. A lo deels de mer mat, dass s de e Meedchen hues. Net elo, virun 20 Joer. Ass dat dann net dat nämmlecht? Dat ass alles dengem Bouf seng Schold. 3 Milliarde Geesse ginn et op der Welt. Nee, hie muss just dat huelen, wat en net soll. Hie mécht dat wierklech alles, fir mech rosen ze maachen. Dat häss de net geduet, he? Wann ech bedenken, dass ech et soss ni gewuer gi wier. Dat wär och net schlëmm gewiescht. Ech hat déi Situatioun souwisou vergiess, well ech mer soen, bal vergiess. Mäi léiwen Alen, ech wäert dofir suergen, dass de déi Situatioun sou bal net wäers vergiessen. Du haus keng Zäit méi e Geschenk kafen ze goen, mä elo hues de mer en onvergiessleche Kaddo gemeet. Elo bass de gemeng, Suzanne. Pak mech net un, du eekels mech. Soll ech mech villäicht entschëllegen? Nee. Du mengs also dach. Probéier et net! Bon, ziel. An där Situatioun hei si mer eis jo eens, datt de Laurent an dat Nidderweis, tja, wéi heescht et mat Virnumm? Du weess mol net, wéi däin eegent Meedchen heescht. Hei, déi schlofe bestëmmt scho mateneen. Déi wëssen net, welch Risiken datt se aginn. Inzucht, ui, wat gëtt dat ee Bëbee! An dann déi alkoholkrank Virfra. Du hues mer ni gesot, datt an denger Famill gedronk gouf. Ech schwätz vun dengem Grousspapp. Nëmme well hee sech heiansdo e bësse Kaffi an d'Drëpp geschott huet. Jo, dat ass et. Also, dass de et weess, du schwätz mam Laurent, dat Bestietnis ass tabu. Hei, tiens, ech wäert him eng Rees zu Ausfluch an Mesopotamien bezuelen, dann kënnt en op aner Iddien. Falls net, muss du mat him schwätzen. Ech hu souwisou d'Hoplechkeete keng Zäit. Ech hu vill méi wichteg Saachen ze diskutéieren. Jo, wat ass dann elo schonn erëm? Jo, hallo? Wat? Drecksack, ech wäert iech et soen! Atelier 4 huet d'Aarbecht niddergeluecht a Pak. E Streik! Ouni mech virzewarnen! Déi wëssen net, wéi vill Milliounen dat a mech kascht! Wat méchs de elo? Eng an d'Schnëss gëtt et, wann et muss sinn! Ech brauch déi Lidderhanessen net! Ech weess selwer, wéi déi Maschinne funktionéieren! Wat, Henri, net méi? Henri, dat mat der Nidderweis, do bass de e bëssen ze wäit gaang. Dat beraffs de nach! D'Bimmchen huet es genuch! Wat scho laang gefaart gouf, huet sech elo confirméiert. No laange Verhandlungen, wärend deenen d'Patronat net noginn huet, koum et zu engem Opstand vun den Aarbechter an der Prabblisfabrik Mosar. D'Fabrik gëtt elo gestreikt, bis et zu engem Alenke vun der Direktioun kënnt, esou d'Gewerkschaft. Bleift nach nozedroen, datt den Här Henri Greisch sech beim Bekanntginn vum Streik därmoossen de Batti gestallt huet, datt den Aarbechter näischt aneschters iwwreg bliwwen ass, wéi hien a sengem Büro anzespären an do festzehalen. An engem Communiqué vun der Gewerkschaft heescht et, datt eng weider Kommunikatioun mam Här Greisch fir de Moment net méiglech ass. Deemno eng Affaire à suivre. Au contraire, Här Commissaire, do gesäit ee schnell, wéi wann d'Rotten sech giffe verhäerden. Ëmmerhin ass mäi Papp scho 24 Stonnen am Büro festgehalen. Mä kontaktéiere kënne mer en net, si hunn d'Telefonsleitunge gekappt. Looss mech mat him schwätzen. Joël, pak dech! Wéi mengt Der? Eisen Affekot? Woubäi de Maître Vogel ass ënnerwee. Mä bis deen hei ass, wäert nach e bëssen daueren. Mä de Christian ass nëmmen hei. Wéi? E Mediateur? Bei mengem Papp? A wéi stellt Der Iech dat da vir? Wee soll dat da maachen? Dir wësst dach och, wéi en ass. Knallhaart, mat der Eisefauscht geet en do. Jo, ech weess. Mee et geschitt einfach knapp a guer näischt an dat ass frustrant. Jo, besonnesch fir de Papp. Gutt, Dir hat mech also um Lafenden. Merci a schéinen Dag. Wat huet hie gesot? Mir solle mol ofwaarden, wat sech ergëtt. Feigling, ech si sécher, en ass am gaang an d'Box ze schäissen. Mo Joël, wat erwaards de da? Sollen de ganze Härebierg undanze loossen? Ach, déi kräischen dach scho, wann se moies kee Boxemännchen um Teller hunn. Voller Plaz geduecht. Joël, Gewalt ass ni eng Léisung. Mä so hinnen dat, si hu jo ugefaangen. Allez, allez, 't ass dach dem Papp seng eege Schold, wann en net sech net ëmmer wéi e Phare opgefouert hätt an heiansdo e bësse Versteesdemech gewisen hätt fir de Viraarbechter. An da wiere mer haut net an där Situatioun, wou mer sinn. Ma elo gëffs du deenen och nach Recht. Mä et ass dach awer wouer! Kommunist. Sozialist, fir genau ze sinn. Selwecht. Mission accomplie. An, wéi war et? Hutt Der e gesinn? Wéi geet et em? Oder schwätzt. Nee, gesinn hunn ech en net. Si hunn mer awer de Koffer d'Niesswuere bruecht. Gesäis de sou. Hien huet zënter gëschter näischt z'iesse kritt. Alles kontrolléiert hu se. Et hätt ee gemengt, mir hätten eng Feil am Kach Kéis verstoppt an e Seel am Bauerebrout. Eise gudde Rivaner hu se geschmaacht. Hutt Der da probéiert, mat him ze schwätzen? Keng Chance. Mee ech hunn awer gebläert, Courage, Patron, mär huelen Iech do eraus! Hei, dat nennen ech Courage! Ausgepaff hu se mech, mee dat war mär egal. Et mécht ee sech keng Frënn, wann een op der Säit vum Henri, vum Patron ass. An du hunn ech de Wee zréck misse kommen, duerch all déi feindlech Gesiichter do. Ee vun deenen Drecksäck huet mech um Hënneschten ugepak. Huet er op wéinstens eng geklaakt? Jo, wéi dann? Ech hu jo kee gesinn. En ass mir an de Réck gefall. Enfin, an de verlängerte Réck. Dir gesitt dat wéineg eng. Den aneren hätt et vläit als Kompliment opgeholl. Ech hat Iech gär net op Plaz gesinn. Richteg, du häss dech net getraut, mech deenen Näischterzen do ze stellen. Mo du bass infekt, du weess ganz genau, dass ech direkt erof op bei d'Fabrik gelaf sinn. Mee wat soll ech da maachen, eleng géint 300 Leit? Wéi gesäit et aus? Näischt Neits. Ech weess net, ob ech dat packen. Ech mengen net. Ech packen et net. Hues de bësse geschlof? Eng Stonn. Eng Stonn, dat geet net duer, net no sou engem Owend an esou enger Nuet. Allerdings. Dee Gebuertsdag wäert ech soubal net vergiessen. Wat hues mat dengem Brouf gemaach? Deen ass bei enger Frëndin ganz gutt opgehuewen. Gutt. Mäi Gott, d'Fabrik vu mengem Papp besat. Wann hien dat wéisst, hie géing sech am Graf ëmdréinen. Hien, dee sou beléift. bei all Mataarbechter war. All Aarbechter, deen an d'Pensioun gaangen ass, huet hien héchstperséinlech eng gëllen Auer iwwerreecht an e puer Schlappen. A wat ass elo? Do hänkt e roude Fändel iwwert senger Fabrik. Also wann s de mech frees, geet et dës Kéier mat engem puer Schlappen net duer. Konns scho mat de Personaldelegéierte schwätzen? Jo sécher, mee du weess wéi et ass, ech hu kee féierende Posten an der Fabrik, also däerf ech och näischt decidéieren, och wann ech dat ganz gär gemaach hätt. Merci Laure, dat ass scho gutt gemaach. Bon, wat sinn hir Fuerderungen? Den Atelier 4 streikt wéint dem ale Sanitär. Mee dat ass jo awer ze verstoen, zënter datt d'Fabrik steet, gouf deen net méi frësch gemaach. Pardon, du verstees awer och guer näischt. Dat ass dach nëmmen e Virwand. Lo kënnt déi ganz Litanei, dräizéngte Mount, Gratifikatioun, méi Personal. Méi eng héich Pai, 35 Stonne Woch. Keng pedantesch Kontrolle méi. An, an, an. Jo, dat ass och e bësse vill op eemol. An dee vermaledeiten Deputéierten, deen se uféiert, deen Eber, entweder Regierung oder Gewerkschaft. Wann dee mécht net op der enger Säit, mee dann alt op der anerer. Huet dee schon um Radio héieren, wat deen do eppes sabbelt? Ah, kritt een eng Iwwerhaut. An de Maître Vogel huet en sech scho gemellt. En ass ënnerwee. An an der Zwëschenzäit verginn d'Stonnen an et geschitt guer a glat näischt. An déi Hëtzt kritt ee bal keng Loft. An déi Mécken! Pardon. Wat muss dat eng Atmosphär beim Chef am Büro sinn ënnert all deem Glas. D'Klimaanlag ass futti. Déi ass da schonn zwee Joer futti. Wann en nëmme seng Drëpsen net vergësst. Ma vergësst déi ëmmer, wann ech net andauernd hannert em wier. Wann Dir net andauernd hannert em wiert. Oh, entschëlleg, ech si ganz duercherneen. Joffer Nadège, Där braucht Iech net ze entschëllegen. Dat wäert schonn alles an d'Rei kommen. Si kënnen den Henri net éiweg halen. Mee a wéi engem Zoustand kréie mer deen erëm? Allez, allez. Bon, ech ginn elo dorower. Wou gees du hi, Laurent? Ech ginn elo dorower an ech froen en Austosch. Ech amplaz vum Papp, dat muss goen. Ech sinn e Member vun der Famill. Ma 't ass jo och bal Zäit ginn. Firwat, du häss dech jo och kënne mellen. Ech sinn nëmmen eng Fra. Eng Fra? Dat diskriminéiert säin eegent Geschlecht. Dat ass léif vun iech, Laurent. Maach mer just ee Gefalen. Wann se dach Iere sollten akzeptéieren, sot dem Sandra Bescheed, dat ass bestëmmt scho krank vu Suerg. Oh, wéi léif, do ass d'Sandra am Bësch. Ech hoffen, dass. Et sinn awer vill méi Leit am Haff. A lauter Bänner mat topege Parolen. Hei, do huet ee geschriwwen, Greisch ass Hitler. Dat ass awer iwwerdriwwen, hien huet dach guer kee Schnurri. Wat sinn dat Déieren? D'Stëmmung heizt sech ëmmer méi op, wéi et schéngt. An ech hunn Angscht. Déi Zäit wann ech net alleguerten d'Dieren zou, Joffer Nadège. Jo, direkt. Solle mer net den Hond erausloossen? Oh, de Jimmy ass wäit drënser schwéier, no als Fuerschtrond huet en nach ni eppes gedaach. Soubal dee meeschte kënnt, geheit en sech op de Réck a mécht Konschtstécker. Si sinn iwwerall ronderëm d'Haus. Henri, der Hund ist da! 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 Sou, hutt Dir es net méi all? An ausserdeem si verschidde Fuerderungen net aus der Loft gegraff, zum Beispill déi 5 Woch Congé. Oh, komm hei, Opportunistin, lo dréit et sech wéi de Wand bléist. Ma dat hat net laang gedauert. Ech dréine mech an néierens. Mee heiansdo muss ee sech och an d'Situatioun vun den Aarbechter versetzen. Där wësst jo net, wat dat heescht, all Dag um 6 um Dill ze sinn. Da läit där jo nach laang am Bett. Kee Wonner, d'Duechter vu Beruff. Ëmmerhi besser wéi seng Pütt ze sinn. Ma du gees du Tischmeedchen! Do ass net de Moment! Rouegt Iech! Loosst eis an dëser aussergewéinlecher Situatioun zesummenhalen! Mir maan deene Mäerder net op! Dach, dach! Wann Der sou frëndlech wäert, Joffer Nadège. Ween ass dat? Et wäert Der elo gläich gesinn. Dat ass doch net méiglech! Huet deen de Culot heihinner ze kommen, wësst Dir wien do ass? Jo, natierlech! Loosst en eran! Bonjour! Wat mécht dat Monster hei? Bonjour, Här Député-Maire. Merci, datt Der de Wee sou séier heihinner fonnt hutt. Mamm, hues du deen heihinner invitéiert? Jo, deng Mamm huet hien heihinner invitéiert. Do soll nach een d'Welt verstoen. Dat loosst eis elo roueg, Gitt alleng. Katz! Ech sinn net zu mengem Pleséier hei, an Der kënnt Iech jo virstellen, datt mäin Openthalt hei am Haus éischter ongewéinlech ass. Mengt net, et wär einfach fir mech gewiescht, fir Äech unzeruffen an heihinner ze bieden. Wat erwaart Dir lech vu mir? Här Député-maire, ech bieden Iech, Ären Afloss spillen ze loossen, fir datt mäi Mann erëm fräigelooss gëtt. Domadder hunn ech näischt ze dinn. Dat musst Der scho mat den Delegéierte vun de Syndikater ofklären. Mä allen zwee kenne mäi Mann. Ënnert deenen Ëmstänn verhandelt hien op kee Fall. Da muss Der d'Police komme loossen. Ëm Gottes Wëllen! Ech mengen, et wär am Interessi vu jiddwerengem, wa mer dat géingen am Gudde léisen. Am Gudden? Muss ech Iech net drun erënneren, datt et scho virun 10 Joer zu Handgräiflechkeete komm ass? En Aarbechter ass mat der Fauscht an d'Gesiit geschloe ginn. Mäi Mann ass heiansdo e bëssi impulsiv. Jo, sot, da sot direkt, datt seng Fauscht vum selwe lassgaangen ass. Dat kënnt alt mol vir, och Iech. Dem Henri seng Nëps war opgaang. Där säit een nach haut, wou e gebutt gouf. Dann huet e jo eng bleiwend Erënnerung, déi en hätt kinnt zum Iwwerleeë bréngen. Firwat sidd Dir sou aggressiv? Wësst Dir, wat ech vun Iech denken? Net néideg, Dir hat mech fir eng al, agebilte Geess verzoen. Méischel, Där sidd e Blutteekel, deen den Handwierker d'Blutt aussaugt. Oh! Eng kapitalistesch Festung vun egoisteschem Räichtum, modern Sklavenhändler. Ass dat alles? Zanter datt ech op gebuer sinn, kämpfen ech géint esou eng Zort vu Leit. Wat berechtegt iwwerhaapt Är Präsenz an der Gesellschaft? Eng Luxuspëppchen, Komplizin vun engem zyneschen Ausbeuter vum Salariat, eng Dämmchen voller Diamante mat mat Geroch vu Kaviar a Foie Gras. Also ech si jo net empfindlech, mee ech mengen dat geet e bësse wäit. Fir et kuerz ze faassen, alles wat ech fir Iech empfannen ass Eekel an Abscheu. Wierklech? Jo, wierklech, Madame. Abee, Här Député-maire, dat war awer net ëmmer esou. Wéi mengt Dir dat? Där wësst net, wourobber ech eraus wëll. Absolut ganz a guer net. Dann iwwerleet mol eng Sekonn. Dajee. Ech kucken ni zréck. Mech interesséiert nëmmen elo an d'Zukunft. Soll ech Iech da bëssen op d'Spréng hëllefen? Ech war Iech net ëmmer esou onsympathesch, wéi Der elo sot. Et huet kee Wäert an der Vergaangenheet ze wullen. Et huet keen eppes dobäi ze gewannen, weder Dir nach ech. Ass eis kleng Eskapad net kompatibel mat deem lénke Komerod, deen Der gi sidd? Där waart Mann vun enger Famill an et konnt een Äech näischt virgeheien. Vläit kéint een dat haut nach net, wann Dir net gewiescht wiert. Ah, elo stellt mech erëm als Schëllegen dohinner. Et ka, et ass kee sécher viru Jugendsënnen. Mä wéi sech dat un? Et war net richteg. Mir haten näischt gemeinsam. Där war d'Duechter an d'Fra vun engem Entrepreneur an ech e Proletarier. Mat Iech hunn ech meng Aarbechterklass bedrunn. An ech mäi Mann. Wat ass dann elo méi schlëmm? Et ass elo ze spéit fir sech déi Fro ze stellen. Wann dat esou schwéier op Ärem Gewësse loung, hätt Äech dat sollten iwwerleen, eer Der mech verfouert hutt. Ah sou, ech hunn Iech verfouert. Déi Räich waren nach ëmmer hannerhälteg. Jo, wien huet sech dann ëmmer ënnert menger Buedzëmmersfënster ronderëm gedriwwen? Ech hu mäi Camion dohinner geparkt. A wee war zoufälleg op der Dippecher Streck ënnerwee, wou ech e Platten hat? Déi Streck sinn ech all Dag gefuer. An ech hëllefen ëmmer, wann e Mënsch an Nout ass, och wann e politesch net menger Meenung ass. Där hätt Iech allerdéngs misste gesinn an Ärem Schickimickis-Kleed do voller Uelegflecken a mam Krick am Grapp. Ech koum vun enger Hochzäit, ech muss topeg ausgesinn hu mat mengem Hutt a mengen héijen Talleken. Ech hunn Äech Rad gewiesselt. An Dir wollt mäin Drénkgeld net unhuelen. Awer Är Zigarett. An dono, do hu mer eis jo ënnert den Nossbam um Rand vun der Strooss gesat. Ier mer hannert d'Hecke gekroch sinn. Är musst bestëmmt geduet hunn, ech wär e Meedchen, dat liit ze kréie wier. Mee ech konnt net dofir. De Schampes op der Hochzäit an doheem e Mann, dee mech komplett vernoléissegt huet. A firwat et net soen, Där waart deemools e flotte Mann an Ärem Overall an 't war allgemeng bekannt, dass Der grousst Mondwierk hat. Et sief, ech gouf schwaach. Wéi, ah sou? Ah sou war et. Do sot Der nach, ech wär et gewiescht, dat Iech verfouert hätt. Bon, vergiessen. Vergiessen? Deen aneren Dag sinn mir erëm op Distanz gaang an d'Riddo vun der Buedzëmmerfënster huet och erëm zougemaach. Ech war bestuet a Mamm vun engem Kand an ech hat eng gewësse Positioun an der Gesellschaft. Genee. Där kënnt Iech net virstellen, wat ech gebibbert hunn, ob Der Iech net géingt mat Ärer klenger Aventure bei Äre Komerode bretzen. Fir ween haalt Der mech? Ech sinn zwar nëmmen e klenge Mann vun der Strooss, awer wann et ëm d'Éier vun enger Damm geet, da weess ech mech ze behuelen. Merci. Allerdings, wéi Äre Mann, deen, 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 deen Nazi, mech do virun d'Dier gesat huet, do hunn ech mer allerdings missen op d'Zong bäissen, fir em net ze soen, datt ech em d'Haaren opgesat hat. Dat hätt sech awer net gepasst an hien hätt Iech do och net gegleeft. Komesch, datt Der Iech nach un dee Platten erënnert. Ech hat gemengt, Der hätt dee scho längst vergiess. Gesitt Der, ech hunn et net vergiess. An awer hutt Der ëmmer ewechgekuckt, wann eis Beruffer sech vun Zäit zu Zäit begéint hunn. An deem Moment war ech d'Madame Greisch, d'Fra vun Ärem Äerzfeind. Trotzdeem vun Zäit zu Zäit e Grinsen. Ah nee, Här Député-Maire, dat Buch hunn ech scho längst zougeklappt. Allerdings denken ech nach vun Zäit zu Zäit un déi Momenter am viischte Moos. Awer dat ass schonn 20 Joer laang hier. An trotzdeem richen ech ëmmer nach Ären Aftershave. An trotzdeem wëllt Der Äre Mann erëm? Der hëlleft mer also? Dat hunn ech net gesot. Der wësst, datt déi Entscheedung ganz eleng vum Virstand vun der Fabrik ofhänkt. Vu mengem Mann. Hie wäert enger Schlichtungskommissioun zoustëmmen. Wee beweist mir dat? Keen. Awer ech wäert hien dozou iwwerrieden. Do hutt Där jo awer och sécher eppes matzeschwätzen. Stëmmt. Schliisslech huet d'Fabrik mengem Papp gehéiert an domat och nach ëmmer e bësse mir. Wësst Der, ech hunn ëmmer nach Undeeler. Wivill? Dat weess ech net, mee awer e ganze Koup. Interessant. Dann huet Dir och sécher ëmmer un de Sitzunge vum Conseil d'administration deel. Dovu verstinn ech nach guer näischt. Den Henri huet meng Procuratioun. Awer eent soen ech Iech, Wann et mir géing nogoen, da wär de Sanitär scho längst renovéiert. Toilette. Eng niewesächlech Fuerderung op der Lëscht vun Ären Aarbechter. Mee heiansdo muss ee ganz dringend dohinner. Bon, ech schwätze mam Syndikat. Der hëlleft mer also. Dat hunn ech net gesot. Ech sot, sollt ech d'Fräiloossung vun deem Drecksak erreechen. E grafft Wuert. Oh, net an der Politik. Also, sollt ech d'Fräiloossung vun Ärem Mann erreechen. Da kënnt Der Iech awer sécher sinn, datt ech dofir eng Géigeleeschtung muss hunn. Wat mengt Der mat enger Géigeleeschtung? Jo, wat kréien ech dofir vun Iech? Här Député-maire, awer net an eisem Alter, ënnerstitt Äerch. Datt mir eis gutt verstinn, Virun Äerch steet net méi de Camionneur vun deemools. An ech sinn net méi dat jonkt Meedche mam Rack voller Ueleg a mam Krick an der Hand. Et deet mer leed, wéi konnt ech nëmmen unhuelen? Ech schumme mech. Dat musst Dir net, ënner aner Ëmstänn. Ënner aneren Ëmstänn? Mir komme vum Thema of. Wann ech also vu Géigeleeschtung schwätzen, dann denken ech do éischter un eng Roll, déi Der kéint spillen, fir datt et zu enger neier Orientéierung an der Fabrik kënnt. Wat wëllt Der domadder soen? Mee wann et net zu dramateschen Ännerunge kënnt, dann schliddere mär vu Streik zu Streik, bis datt d'Fabrik zou ass. An da sëtzen 300 Leit op der Strooss. Dat musse mär onbedéngt vermeiden. Mee, Här Député-maire, wat kéint ech da maachen? Mäi Mann géing mär net nolauschteren. Ma vun haut u muss hien Iech nolauschteren. Gutt, ech maache wat Dir mer rot, soulaang ech mäi Mann erëm fräi kréien. Ech probéiere meng Leit ze iwwerzeegen. Merci. Kee Merci, dat ass alles donnant, donnant. Ech hu verstan. Deen eenzege Grond, firwat datt ech hei sinn, dat ass fir d'Interesse vu menge Leit ze verteidegen. Wierklech? Deen eenzegen. Wat hat Dir da gemengt? Ech hat gemengt, et wär och e bësse wéint menger. Et ass jo, et ass jo och e bësse wéinst Ärer. Ech hoffen du bass net blesséiert. Oh, säin Hiem ass ganz futti. Déi Raten, Feiglingen, mäi Brudder unzegräifen, ee géint Honnerten, ma dat si fäi Leit, Är Wieler, Här Député-maire. Ma pack de Joël! Déi waren et jo guer net, et war de Papp! Den Henri! Si hu mech beie gelooss. Ech wollt mat him iwwer Kompromësser verhandelen. En huet mech Schëmmel a Bless vermommt, ass op mech gesprongen wéi en Déier, d'Rieder zerrappt wéi wëll. Ma Gott sei Dank waren d'Streiker do, déi hu mech erëm erausgezunn. Ënnert deenen Ëmstänn wier et jo besser, fir en nach e bësse mautschen ze loossen. Ech bieden Iech, Här Député-maire, wëllt Där säi Liewen um Gewëssen hunn? Wannechgelift, loosst Ären Afloss spillen, fir dass e fräigelooss gëtt. Ech probéieren, wat ech maache kann. hätt dee Greich sech schwéier fir mech erëm. Deen ass der Däiwel a Persoun! Lo hëlt hien seng Revanche. Du hues eis him ausgeliwwert, gefesselt un Hänn a Féiss. A wësst der, hien ass net esou schlëmm, wéi der mengt. Gudden Moien. D'Situatioun bei Prabbeli Mosar huet sech liicht entspaant, nodeems den Här Député-Maire Robert Eber als Vermëttler ageschalt gouf. D'Gewerkschaften hunn agelenkt an den Här Greisch fräigelooss. Hie gouf mat groussem Polizeiasaz heembruecht, nodeem hien refuséiert hat, sech an engem Spidol ënnersichen ze loossen. No Aussoe vum Här Député-Maire Eber ass den Här Greisch gesondheetlech staark ugeschloen. Ech konnt erreechen, dass den Här Greisch fräikomm ass. No etleche Stonnen am Büro war hien natierlech midd an hongereg. Allerdéngs schéngt et mer ewéi wann den Här Greisch gesondheetlech, wann et em net giff zum Beschte goen. Ech hunn e bëssen Zelleri am Finger britt gemaach, dann ass se net sou fad. Ass den Dokter fort? Jo, de Laurent begleet e grad bei säin Auto. A wat sot en? Mir huet keen Heel draus gemaach, dass et mam Henri sengem Häerz net zum Beschte steet. Wéi déi Terroristen e fräigelooss hunn an hien nees op den Haff vun der Fabrik koum, hunn ech de Chef nëmme erëmerkannt. E gebrachene Mann. Zwee Deeg net raséiert an de Kostüm nach vu virgëschter un. Kee Wonner, dass en net de beschten Androck gemaach huet. Wéi en Zombie huet en ausgesinn. An dee Knaschtert vu Robert Eber ass virun em hierstolzéiert wéi e Bockel virun engem Stall voll Hinger. Ouni hien hätte mer den Henri mo guer net eréischt fräi kritt. Wat eng Demütegung! Wat muss deen Eber op dee Moment gewaart hunn, den hannerhältegen Topert! Allez, allez, lo iwwerdreift net! Deen aarmen Henri, ee gebrachene Mann, souguer säi Bléck ass net méi deen nämmlechten. Den Henri huet méi breet Schëllere wéi ee géing mengen. Mir mussen hie just gutt versuergen, mir zwee. Hien huet jo och seng Feeler, wéi all Mënsch, mee hien huet awer och seng gutt Säiten. Fir seng gutt Säiten appreciéieren ze kënnen, muss een en awer ganz gutt kennen, sou wéi ech an dir. Also ech weess net, ob et deem esou schlecht geet, wéi den Dokter gesot huet. Heen Torden ass net am Bett ze halen. Fir deen ze berouegen, brauch se keng Infirmière, mee e Catcher. Ass e scho rëm op? Hien ass am gaang eng Dusch ze huelen. Ganz alleng? Mee hie muss dach op sech oppassen, sou den Dokter sot dach. Ech ginn en eng Hand upaken. Eng virbildlech Sekretärin, fënns net och? Ech gi léiwer mol mat kucken. Hat huet him eng Hinger Britt gemaach, ma hoffentlech kritt et se elo iwwert de Kapp geschott. Dräi Méint. Den Dokter war ganz formell, Dräi Méint näischt, wat mat Aarbecht ze dinn huet. Da sinn ech frou, dann ass et jo awer net esou schlëmm. Et kéint awer méi schlëmm ginn. Deen ass kuerz virum Häerzinfarkt. Also d'nächst ganz Woch ass en all Zäit emol am Spidol fir weider Analysen. Dat wäert jo erëm einfach gi fir him dat bäizebréngen. Jo, weess de, och mat senger Fabrik, déi muss och ouni hien dréinen. Dann ass dat ebe lo esou. D'éischt misst d'Fabrik mol rëm ufänke mat dréien. Ech ginn op. Bonjour, dann kommt bis eran. D'Gewerkschafte fuerderen eng direkt Äntwert. Mat der Fräiloossung vum Greisch hu si en éischte Schrëtt gemeet. D'Verhandlunge kënnen elo net erausgezögert ginn. Mee mengem Mann geet et guer net gutt. Wéi? Ah sou. Ech versécheren Iech, den Dokter war elo grad do. Villäicht muer. Wann den Henri eng Nuet geschlof huet, da kënn e villäicht muer Besuch empfänken. Maacht Dir de Geck mat mir? Ech schwieren Iech, dass ech d'Wourecht soen, gell, Laurent? Et ass wouer. Stréck d'Bett rëm, et geet em wierklech net gutt. Braucht der vläicht och nach e Krankeschäin? Eng Verzögerung kënnt net a Fro. Ech hunn der Gewerkschaft mäi Wuert ginn, datt de Fräi de Greisch fräikomm ass. Vergiesst dat net! Mee déi Leit si schonn zwee Deeg an der Fabrik, si mussen dach och eng Kéier schlofen. Eng Nuet doheem am frësche Bett bei hire Männer a Frae géing hinne gutt doen an da muer si mer alleguerte besser gelaunt. Et gesäit een, datt déi puer Meter, déi Äech vun der Fabrik trennen, Äech wäit ewech vun der Realitéit gedriwwen hunn. Do hätt ech nëmme mäi Mond gehal. An d'Aarbechter sinn och nach bereet, nach ganz vill Nuechten a Kaf ze huelen, fir Drock hannert hir Fuerderungen ze maachen. Well si kämpfen nämlech fir en Ideal a si hunn dobäi meng voll a ganz Ënnerstëtzung. Jo, ech weess, do geet dat un. Wéi sot Dir? Näischt, näischt. Probéiert eis net op d'A ze drécken, well mär sinn um Qui-vive. Eng frëndschaftlech Warnung, Wann net weider verhandelt gëtt, da gëtt nach méi. Medikament schéngt net immens ze wierken, sou wéi et ausgesäit. Wat maacht Dir hei a menger Wunneng? Geet et schonn ënnert meng Fabrik besat? Wéi? Muss der ënnert meng Wunneng infizéieren mat Ärer Fléi? Fléi op d'Wenden do! Op d'Strap, Raumtopper! Henri, beroueg dech! Denk dru wat den Dokter gesot. Den Dokter ass en Toper! Dir sidd alleguerten Toperten! Och de Vogel ass een! Ëmzingelt vu lauter Toperten! Du hues jo Recht, net widderspriechen, Där gesitt, een ass am Moment net zourechnungsfäeg. Ha, ech kennen en net aneschters, däs Wot, awer hat ech e Bluttsauger! Wann ech giff, Här Député-maire, elo sich er en awer! Ech huelen mam Auto d'Leit zu dir eraus, dee rouden Hond do! Kommt wierklech verstänneg! Dir hutt eppes wëlles hannert mengem Réck! Henri, beroueg dech! Mengs de, mir hätten dech einfach esou fräi kritt? Mir hunn alleguerte misse klamme loossen. Klamme loossen? Wann ech giff, beroueg dech! Ech hunn dem Här Député-maire versprach, dass déi hir Fuerderungen an aller Objektivitéit géings analyséieren. An ech muss soen, si sinn net all aus der Loft gegraff. Jo, dat stëmmt. Wann ech bedenken, datt Där de Schlëssel vun der Toilette hutt a mär e musse bei Äech siche kommen, wann ee muss. Gesäis de, och d'Joffer Nadège. Déi zwee hunn awer wierklech keng Zäit verluer. Henri, mär stiechen an enger Sakgaass a mär musse verhandelen, fir erëm do erauszekommen. Gesitt Dir, Här Député-maire, ech gesinn déi Saach vill méi realistesch. Einfach esou. Einfach esou gesäis du déi Saach méi realistesch a méchs deene Schmarotzer nach Zougeständnisser. Sou ass et. An ech muss och soen, dass de d'Tendenz hues z'iwwerdreiwen, an allen Hisiichten. Ah, fir hie war schon also net laang bis ech waarde gelooss. Mee da sot deen Inhalt vun de Gewerkschaft, wa se gär Congé hätt, moar erëm op der Aarbecht. Wee moar net op der Maschinn ass, gëtt vun der Police erausgehäit. An iech, menger Famill, wäert ech soen, datt ech meng Fabrik net wall schenken. Dir hat gemengt, ech wär en Mann, mee ech war nicht wat fir een. Sëtzen hei am Fong. Ass souwäit en Häerzinfarkt. Ech ruffen den Dokter. Wéi fillt der iech? Ech hat gemengt, ech misst stierwen. Free dech net ze fréi, et ass nach net souwäit. De Reporter, Virun 8 Auer hieft een den Telefon net. An awer elo? Ruff nach 012. Jo, an och direkt d'Pompjeeën. Hei, et geet scho besser. Bleift de mir op de Been? Henri, beroueg dech. Lauschter, du bass lo roueg. Du méchs mer lo ee Gefalen an du méchs, wat den Dokter der gesot huet. Den Dokter ass en Topert. A vu muer un gees de an d'Klinik fir weider Analysen. Här Greisch, denkt dach e bëssen un Iech. An un eis. An d'Fabrik. Ma kuck dach der Realitéit an d'A. Mengs de net, wier un der Zäit, fir e bësse méi kuerz ze trëppelen? An da wëll ech Iech awer nach drun erënneren, datt de Comité vun de Gewerkschaften decidéiert huet, fir d'Konte vun der Firma e bësse méi genee ënnert d'Lupp ze huelen. Wéi? Jo, ech hu mer soe gelooss, datt verschidde Leit et do gelunge fannen, datt Äre Jaguar als Firmenauto ugemellt ass an datt Är Finca op Mallorca mat sämtlechen Hausugestallten, Är Juegd, Är Yacht, alles vun der Firma bezuelt gëtt. Ech hunn dat jo gesot, Henri. Sot ech der et net, dat Boot war ze vill. A firwat? Well den Här onbedéngt wollt eng Kapitänsmutz droen, fir déi jonk Dickelcher besser kënnen ze dragéieren. An dobäi ass en no 10 Minutten um Waasser scho séikrank. All, awer och all hutt et op mech ofgesinn. An da soll et jo nach dat ominöst zweet Buch gi mat de Bestellungen, vun deenen de Fisc näischt soll gewuer ginn. Dat läit am Safe. Mee ganz gutt mat Iech, all Respekt! An Ärer Plaz wier ech virsichteg. Nach halen ech mäi Mond, awer wann. Awer wann ech Iech richteg verstinn, sidd Der der Meenung, Dass et besser wier, mäi Papp un der Spëtz vun der Firma ofzeléisen. Mä wann ech do héieren, wat den Dokter soll gesot hunn, da gëtt et keng aner Alternativ. Messer op d'Broscht. Alleguerten setzt der mer Messer op d'Broscht. Gutt, du bass also averstanen. Ween designéiers de? Ass mir dach schäisegal. Mä dir hutt dach sécher e Mataarbechter mat enger Procuratioun. Deen hunn ech virun d'Dier gehäit. An en anere Mataarbechter. Wat, déi daachen dach alleguerten näischt. An ech komme jo souwisou net a Fro. De Christian. Nee! Firwat dann net d'Madame Greisch? Ech? Bah, Dir sidd d'Duechter vum Grënner an d'Fra vum Direkter, dat bitt sech dach direkt un. Ma ech hunn dach guer keng Ahnung. Do brauchs du och net vill ze maachen. Sëtz dech einfach op dem Papp säi Stull an da waarts bis de Stuerm sech geluecht huet. Mengs de? Mengs de net, et géif een där Verantwortung ginn? Ech weess net. Oh, maach nëmmen alles dat, wat se der gesot hunn. Awer. Du und dein anert Kallef hunn souwisou net vill Wiel. Gutt, Henri, ech maache wat s de sees. An ech wäert och keng Decisioun huelen, ouni mat där driwwer geschwat ze hunn. Dat hätt awer och nach gefeelt. Der huet also u, Madame Greisch. Hatt hëlt un. Hatt hëlt un. Gutt, da loosse mer keng Zäit verléieren. Der erlaabt jo, datt ech uruffen. Wéi ass d'Nummer vun hei an d'Fabrik? 017. Du als Generaldirekter, géif mech, géif mech rullen. Dat ass wierklech witzeg. Et deet mer leed, mee ech muss matlaachen. Ech weess net, wat dorunner sollt witzeg sinn. Wat bass du awer dat Eenzegt. Hal op mat laachen, dat riicht ech net méi op. Iwwerstierwen ech vu Laachen iwwer déi Schäisserei, déi ech hunn. Lo sinn et net méi deng Schäissereien, mee meng. Do hues de Recht. Allez hopp, Trottin an d'Bett, dat heiten ass z'ustrengend hee. Kommt, Här Gresch, lo gi mer an d'Mama. Madame Generaldirekter! D'Schell, d'Schell an dierf keen op. Dat sinn äifreg déi Leit. Mä och wann se streiken, kéinten se awer op den Telefon goen. Nee, si loossen sech et gutt goen, maachen eng Partie mat der Kaart, liddereg Band. Wat gelift? D'Spécialité an deem Haus war déi ass ustiechend. Ech muss oppassen. Laurent, firwat hues du d'Fabrik net wollen iwwerhuelen? Da wär villes elo méi einfach fir mech. Ma kuck mol, du gees mam Fortschrëtt. Ëmmer méi Frae bekleede féierend Posten an der Industrie. Hei d'Jonken Här, wollt dem Här Nehles vun der Gewerkschaft deen Ziedel do. Ech froen hie fir eng Entrevue ze kréie mat der neier Spëtzt vun der Fabrik. Ech hoffe just, dass ech op der Héicht sinn. Soll ech op eng Äntwert waarden? Bah jo, et ass jo oder nee. Gutt, dann bis hannen. Feine Kärel, dee Bouf. Fannt der? Dann ass wéinst een an der Famill iech sympathesch. Firwat sidd Dir ëmmer an der Defensiv? A wësst der, bei iech weess een ni. Dat traut mech net. Nee. Mir mussen dach net ëmmer d'Messere wetzen, och wa mer net an deem selwechte Boot sëtzen. Dir hutt gesot, ech wär bluttrünsteg. Ma dat war dach nëmme symbolesch gemengt. Jo, no. Et ass net alles un Iech verduerwen, musst Der wëssen. Merci. Gesitt Der, Der kënnt och léif Saache soen, wann Der nëmme wëllt. Gutt. Wou ass da lo Är Positioun, wa mer an déi Versammlung ginn? Ech wär frou, wann Dir géingt virgoen. Ah, jo. Wéi ass dann Är Positioun vis-à-vis vun hire Fuerderungen? Ah sou. Ech wär fir eng Schlichtung, awer nëmme wa se net ze vill froen. Mä wann den Aarbechter ze vill freet, dann heescht et, datt de Patron net genuch gëtt. Wat hätten se dann nach gär ausser deem neie Sanitär? An dee loossen ech frësch maachen, do ginn ech net hannert mäi Wuert. Oh jo, Upassung un der Pai, 35 Stonne Woch, dräizéngte Mount, eng weider Woch Congé. Näischt wat weider iwwerdriwwe soll sinn. An, an, an. An d'Kompetitivitéit? Wivill Prabbelien musse mer verkafen, fir deem gerecht ze ginn? An zu wéi engem Präis? Abee, bis elo sidd der Iech jo awer ëmmer nëmme selwer gerecht ginn. An en dräizéngte Mount, wat soll dat da sinn? Dofir muss et fir d'éischt mol en dräizéngte Mount am Kalenner ginn. Wa mer elo schonn ufänken, iwwer Saachen ze schwätzen, déi et guer net ginn. Doriwwer musst der mat hinnen dohiwwer diskutéieren. Ech mengt just, ech hätt e bësse méi Erfahrung. An Dir musst Iech e puer Spickziedele maachen. Spickziedelen? Fir dass Der wësst, wou Der hi wëllt, datt Der näischt vergiesst. E puer Stéchwierder fir Är Ried, zum Beispill, Dir Hären. Ah nee. Wat ah nee? Dat soen ech awer net, Dir Hären. Wéi kal kléngt dat dann? A sou versnobbt. Ech soen einfach, meng Frënn. Mä dat géif ech Iech ofroden, well et sinn net Är Frënn a si wëssen dat. Da ginn s'et villäicht nach. Si erwaarden sech Handlungen an net eidel Floskelen. Soll se, ech soll eng Ried mat Kap a Fouss halen. Also elo dat nach eng Kéier. Also zum Beispill, Ech sinn hei, fir dat mär e Wee fannen, fir eis entgéint ze kommen. Ech sinn nëmmen eng Fra, Ah awer. nee! Dat soen ech awer net. Wat ass dann elo erëm dës Kéier falsch? Ma dat gesäit een dach. Ech muss der net extra soen, dass ech eng Fra sinn. An nëmmen eng Fra. Dat doten diskriminéiert d'Fra. Oh, verstitt, dat ass dach net an deem Sënn. Wësst Dir wat? Dir sidd komplett. Fraefeindlech. Wou kéim där hin? Ech ënnerstëtzen all Revendicatioune vun de Fraen. Sécher, sécher. An doheem loosst Där Iech bestëmmt nach ëmmer vun Ärer Madamm zerwéieren. Ech si jo guer net bestuet. Aha! A firwat sidd Där net bestuet? E Mann, dee Frae gären huet, dee besteet sech dach. Där sidd en ale Jonggesell. Dir sidd e granzege Jonggesell, dee Fraen haasst, well e keng ofkritt huet. Jo, mä nee, dat ass awer elo net. Ech soen op kee Fall, ech sinn nëmmen eng Fra. Ech soe jo, ech sinn eng Fra. Jo, mä dat ass dach net d'Fro. Fir Äech villäicht net. Wann et Äech dogeet, gi mer direkt vun de falschen Tatsaachen aus. Ech dogéint leeën d'Kaarten direkt op den Dësch. Jo, Här Député-maire, ech sinn eng Fra, ob dat Iech elo gefält oder net. Jo, mä dat gefält mir. Souguer ganz gutt. Zréck zu menger Ried. Jo, ech sinn eng Fra. An dann? Jo, zum Beispill do, wou e Mann net reusséiert huet, wëll dat net heeschen, dat et enger Fra net ka Oh gëllen. nee, dat sot ech awer net. Firwat? Domadder falen ech dem Henri dach an de Réck. Moment, da sot dach, wat der wëllt. Dat maachen ech och. Jo, ech sinn eng Fra an ech sinn dem Henri Greisch seng Fra. Domat ass hien och e bësse mäi Patron, ech ka mech gutt an är Lag versetzen. Just mat deem Ënnerscheed, dass et fir mech net méiglech ass ze streiken. Net schlecht. Dat ass natierlech net äre politesche Jargon, mee ech sot einfach, wat mär an de Kapp kout. Wësst Dir wat? Wat? Där gehéiert op d'Bühn. Mengt Der elo, ech wär prett? Ha, wann Der dat léiwer esou hutt. Oh jee. Se sinn averstanen a se waarden op dech. Elo schonn? Elo direkt? Mä wann Der gären hätt, datt d'Aarbecht erëm soll opgeholl ginn. Ma wéi waren d'Leit esou? Net an der beschter Stëmmung. Mä da loosse mer se net méi laang mautsche loossen. Allez hopp! D'accord. Mee ech muss mech nach an d'Rei bréngen, och mäi Gezei. Net néideg, Dir sidd tiptop esou. Dir Männer verstitt dat dach guer net. Hunn se esou laang gewaart, da kënnt et op eng Minutt och net un. Wat gelift? Passt op, Här Député-maire, mat Äre Bemierkungen, esou gewannt Der keng Stëmmen. A jo, ech sinn eng Fra. Si ass e bëssen nervös. Ma wonnert Iech dat, elo wou si aus hirem alldeeglechen Train-Train erausgerannt ass? Drénkt Der ee mat? Oh jo, firwat net? Sot da fir d'Fabrik sou ze iwwerhuelen, dat seet iech net zou. Firwat sollt et? Ah, wann een d'Chance huet fir Fils a Papa ze ginn. Gesinn ech esou aus? Där sidd jo awer dem Henri Greisch säi Bouf. Jo, mee wësst der, Geld a Besëtz, dat war nach ni menges. An ausserdeem war ech nach ëmmer dogéint, wa Mënschen Mënschen ausboten. An dat hutt Der Ärem Papp scho gesot? Méi wéi eng Kéier. A wat sot heen? Wann s de déi aner net frëss, da gëss de selwer gefriess. Typesch! Typesch! Sot, sidd Dir politesch engagéiert? Oh Mann, nee, also dat dommt Gesabbels, dat läit mer wierklech net. Mengt och, an Ärem Alter, do deelt ee sech jo awer gäre mat. Wéi Der gesitt, d'Ausnam bestätegt d'Reegel. Mee Dir kënnt Iech jo awer net verstoppen. Politik ass jo awer e Wee, fir sech iergendwéi. Da maacht Iech dach net midd. U wat sidd Dir dann interesséiert? Ah, wann Der et scho wëllt wëssen, Un der Hinduskultur, Mohenjo-Daro, drëtt Joerdausend viru Christus. An da mengt Der, do hätte se keng Politik gemaach? Dach, bestëmmt. Mee et ass awer interessant, esou mat Iech ze diskutéieren. Mir kéinten dat jo eng Kéier widderhuelen. Vu mir aus. Här Papp mécht sech Suergen. Wéi soll een hei och optimistesch bleiwen? Ech weess och net, wéi meng Mamm dat soll packen. A wee soll si och schonn anstänneg beroden? Wann Der do vu mir schwätzt, Ech vermëttelen nëmmen, an domadder ass meng Roll schonn um Enn. An ech hunn och nach aner Suerge wéi dat hei. Haalt mech net fir domm, Här Eber, ech hu genuch Intelligenz fir Äert Spill ze duerchkucken. Meng Mamm ass just eng Marionett an Ären Hänn. Si steiert d'Firma an d'Faillite, a mäi Bouf wäert eidel ausgoen. Bis Äre Bouf groussjäreg gëtt. Also do leeft awer nach vill Waasser de Bierg erof. An amplaz Äech op dem Grousspapp seng Suen ze verloossen, hätt Der besser, Der gifft Äech op Är Äerm An Är Intelligenz verloossen. Also dann hätt d'Intelligenz fir d'éischt mol misse gerecht verdeelt ginn. Operatioun Prestige! Dir hutt eng Kalvakad! Firwat gefalen ech Iech net? Dat wonnert mech awer. Ma mengs net, dat do wier vläit bëssen ze vill? Du hues et jo gewart. Dir wëllt jo awer net allenéischtens esou an d'Fabrik goen? Ma sécher dat! Ech mengen awer net, datt dat déi richteg Tenue ass. Ech mengen awer schonn. Dat heiten hat ech u fir d'Visitt beim Premier. An zënterhier hunn ech dës Rack nëmme ugedoen. Mä dat do ass eng Provokatioun! Am Géigendeel, ech wëll eise Leit domadder Merci soen. Hinnen hunn ech et ze verdanken, dass ech all déi schéi Saache kann droen, meng Kleeder, meng Bijouen. Ma dann hoffen ech, datt si et awer och esou gesinn. Ma du hues dach guer keng Anung! Ech wëll, dass eis Leit houfreg op mech sinn. Erënnert iech, d'Evita Peron! Oh mäi Gott! Maggie! Meng Knéie fillen sech u wéi Knätschgummi. Allez. Oh nee, dat wëll ech net! Oh den Egon! Oh Egon, oh wéi! Pëppi, Pëppi, Nee, dat kann net sinn! Ah nee, nee, Dee schéine Rack! Kannibalen, Mäerder, Verbriechen, mech um, sech u menger Fra ze vergräifen, hunn ech nach an. Behal de Bak, du dommen Topert! Beroueg dech, 't ass dach nëmmen eng Tomat, allerdings eng gutt zeideg. Ech hat iech et jo gesot, wat hutt der elo vun ärer Prestigeaktioun? Wann s dat bescht ass, du léiss dat ganz einfach falen. Sécher! Wat ech ugefaangen hunn, maachen ech och fäerdeg. Sou séier ginn ech mech net geschloen. Bis zur leschter Tomm. An du gees zeréck an däi Bett. Där hutt Är Zaldote wonnerbar am Grëff, Här Feldmarschall. Ech muss mech entschëllegen, mee bei esou vill Leit, do ass et net méiglech, fir se alleguerten ze kontrolléieren. Jo, mär si belagert an an der Fal. Ech hunn Iech jo gesot, sot d'Flic, dass den Tréinegas. Oh, ech hu gesot, keng Police op eisem Grond a Bueden, dann halen ech meng Priedegt ebe vun hei uewen. Ech weess net, ob et vill wäert huet, fir z'insistéieren. Allez hopp, sou séier ginn ech mech net geschloen. Respekt, déi Fra huet Couillen an der Box. Du muss et jo wëssen. Berouegt Iech, Komeroden, Der hutt gewonnen! D'Direktioun wëll verhandelen! De Greisch muss aus gesondheetleche Grënn säi Poste fir eng Zäit ofginn. Mär gesinn eis, där Schläimer, Drecksäck déi der sidd! Komeroden, hei ass ären neie Virgesetzten. Merci, merci, dat dote beréiert mech ganz déif. Är Sympathie mécht mer vill Freed. Haalt se zou! Sou ass et besser, merci. Ech sinn hei fir Iech matzedeelen, dass d'Direktioun bereet ass op Är Fuerderungen anzegoen. Ech hunn e puer Virschléi ausgeschafft, déi ech bereet wär, Ärem Virstand z'ënnerbreeden. Wa mer alleguerte Waasser an de Wäi schëdden an e bësse gudde Wëll weisen, da gesinn ech net an, firwat dat net soll klappen, oder net? Ja, déi geet mer op de Sak. Wie war dat? Weem ginn ech do op de Sak? Wars du dat? Du do, deen sech hannert deem grousse mam Baart verstoppt. Ech hunn dech erkannt, du bass deen nämmlechte wéi dee wou mat der Tomat op mech geschoss huet. Komm mol eraus, Fifsi, dass ech dech besser gesinn. Ah, kuck emol do, de Bouf vum Engelse Georges. Hei ass da, mäi Léiwen. Pass op, wann s du d'nächst Kéier duerch d'Biermes gees, well eng Tomat wäert dech sécher treffen. Domm gelaf, he? Fir zréck zu menge Virschléi ze kommen, Wär et mer nach iwwert eng Hausse an der Pai an eng Reduktioun vun den Aarbechtszäite schwätzen, wär ech dofir, dass mer d'Atelieren all géingen nei usträichen. Natierlech an der Faarf, wéi Dir wëllt. Ech wëll rosa. Awer dat ass nëmmen den Ufank. An da sëtzen ech op all Fënsterbrieder Blummen. An d'Musek an den Ateliere muss geännert ginn. Näischt géint Schlagermusik, mee ech denke bei Rock a Pop kënnt där mat méi Elan schaffen. Dat sinn nëmmen Detailer, mee ech denken d'Detailer sinn et wou d'Liewensqualitéit ausmaachen. A gutt Iesse mécht gutt Laun. Där kënnt vun dovunner halen wat der wëllt, mee vu muer uns wäert ech all Mëtte bei iech an der Kantin iessen. Da kriss de de Schësser. Egaler Box fir de Chefkach wann d'Zosen net stëmmen. Ech hunn eng Iddi. geet ganz gutt, merci. Ech sinn d'Suzanne Mosar an ech wëll do weiderfuere wou mäi Papp opgehalen huet. Ech hunn en Dram. Ech wënsche mer e grousse Prabbeli wou dir alleguerte Plaz drënner fannt. Ech wëll iech Schutz bidden, fir iech suergen an iech verwinnen, well dir sidd alleguerte meng Kanner. Genau, eng Mamm, dat ass et wat ech fir iech wëll sinn. Är Mamm! Eis Mamm! Eis Mamm! Eis Mamm! Eis Mamm! Eis Mamm! Eppes Positives. Nodeem d'Madame Greisch-Mosar den Direktiounsposte virun 3 Méint bei Prabbeli Mosar iwwerholl huet, ass et roueg ginn ronderëm d'Onzefriddenheet vun den Employéen. Dozou den Här Député-maire Robert Eber. Et ass richteg, datt dat soziaalt Klima sech op eng dramatesch Aart a Weis verbessert huet. Deene leschten Ëmfroe vu menger Gewerkschaft sinn 98 Prozent vun de Leit zefridde mat der Evolutioun an der Fabrik. Et muss allerdéngs awer och gesot ginn, datt d'Madame Greisch hei alleguerten d'Verdéngschter, datt mer deenen mussen zougestoen. Joffer Nadège, d'Demande u Prabbelien ass an Indien ëm 14 Prozent geklommen. Wa mer et fäerdeg bréngen, eis Produktioun ëm 25 Prozent z'erhéijen, dann hätte mer 47 Prozent vum weltwäite Marché. A wann d'Klimaexperte Recht behalen, wäert et an deenen nächste Joren no 2.500 Liter pro Quadratmeter reenen. Oh mäi Gott, dat gëtt do eppes erof! Domadder sinn si ganz gutt Clienten. Wann ech rechnen, ee Prabbeli vun op 3 Familljen, nee soe mer ee Prabbeli op zwou Familljen, dann hätte mer bei enger Uwunnerzuel vun enger Milliard ongeféier 125 Millioune Prabbelien. An dat wären dann déi schwaarz, déi am Eco-Modell. Dir musst just oppassen, d'Japaner sinn och staark do vertrueden. Jo sécher, mee Made in Luxembourg huet e besonneschen Image vu Prestige. Hei tippt dat nach eng Kéier propper of fir eisen Direkter am Verkaf. Jo, gëtt gemaach, Madame. Merci, Joffer Nadège, dass Är Mëttespaus geopfert hutt, sou konnt ech meng Kich am A behalen. Hm, ech hoffen, si ass net ugebrannt. Soll ech eng Kéier kucke goen? Ech hunn de Schäffchen schon längst ausgemaach. Madame bréngt Är et och fäerdeg, sou d'Zäit sou schéin hei ze dekoréieren. Also, ech weess net. Déi Blumme sinn alleguerten aus mengem Gaart. Ech weess net, wéi Dir alles fäerdeg bréngt, sou alles mateneen. All Moien eng hallef Stonn Jogging a schonn ass de Kapp fräi an den Tank ass gefëllt fir den Dag an Ugrëff ze huelen. Um wéivill Auer kënnt de Fliger un? Um hallwer 11. Dann ass et jo gläich sou wäit. Ech hoffen, Äre Mann kënnt frësch a monter zréck. Ee Mount Cours an der Schwäiz, ee Mount Schwarzwald an ee Mount Croisière an der Karibik. Dierft en dee Beruff schon? Nee, e berouegt sech ni. Dofir hunn ech och d'Joëlle matgeschéckt. Ech weess net, ob d'Joëlle déi genéideg Autoritéit huet. Dir wësst jo, wéi en Despot dass hien ass. Jo, ech weess. Dofir hat ech am Ufank och geduet, fir Iech matzeschécken. Mech? A firwat da mech? Well Dir hie ganz gutt kennt a well Dir Iech net sou liit vun him op d'Féiss trëppele loosst. Mee hei war da méi nëtzlech. Ech weess net, wat Jouni Iech gemaach hätt, Joffer Nadège. Et ass keen onersetzlech. Dir waart mer eng grouss Hëllef bei der Gestioun vun der Fabrik. Ech hu gemaach, wat ech konnt. Ech hunn Iech jo heiansdo gewarnt. Ech weess net, wat Äre Mann vu verschiddenen Initiativen hält, oder besser gesot, ech weess et nëmmen ze gutt. Lo geet d'Adem un, Dir mengt d'Gratifikatioun vun den Aarbechter, déi am längsten dobäi sinn. Zum Beispill. Och gleewen ech drun, eis Aarbechter um Gewënn ze bedeelegen. Dat ass alles schéin a gutt, mee awer. Där profitéiert dach och dovunner. Jo, dat stëmmt. Där sidd net esou knéckeg wéi Äre Mann. Stëmmt. An d'Stëmmung an den Ateliere war nach ni esou gutt. An dat wierkt sech och positiv op eis Produktioun aus. Jo, et ass jo awer och esou, datt Dir sidd gutt berode ginn. Wat wëllt Der domadder soen? Näischt, näischt. Ech froe mech just, wien Iech op d'Iddi bruecht huet, déi Richtung anzeschloen, déi Der ageschloen hutt. Eng gutt Nues, eng gutt Nues, weider näischt. Ah, tiens, Ech hat geduecht ären Auto gëschter Owend ze gesinn, do hinne bei de Fëschweier. Mee ech muss mech jo do awer ieren, wat giff där bei de Fëschweier maachen ëm déi Zäit? Also bestëmmt net joggen oder dichten. Ech war mam Hond do. Ech hu frësch Loft gebraucht no engem ganzen Dag am Büro. Ha, mam Hond. Hola, keen doheem? Endlech erëm doheem! Oh, wat gesäis du sou gutt aus, 10 Joer méi jonk! Hey, komm meng Kinnigin, ech hunn der och e Kaddo matbruecht, aus Kuba. Fir mech? Du hues u mech geduet? An an lech, wéi geet et iech dann? Gutt, sou wéi däin Géigner nach kee Congé hat. Ech hunn iech och eppes matbruecht, eng Fläsch Rum. Bäh! Dee Goût konnt ech jo nach ni leiden. Trotzdem, Merci. Wisou sou kal? Wat erwaart Iech? Zwou Kaarten an 3 Méint. Ech hat jo keng Sekretärin dobäi, déi se mer geschriwwen hätt. Doriwwer schwätze mer nach herno. Oh, ech schiem dech. Jo, ech hunn alt gemengt, dat kéint nëtzlech si, gell? Hei ass deng knaschteg Wäsch. Firwat war de Christian net um Flughafen? Ech hunn hie missen op Turin schécken, wichteg Geschäfter. Moien awer! Ech hunn d'Nuete gezielt. Nach eng net, noch eng, dann ass de Christian erëm do. An de Bouf? Deen ass an der Crèche vun der Fabrik. An der Crèche vun der Fabrik? Ma sécher, hien amséiert sech do wéi verréckt. En huet scho vill Kollege fonnt. De Christian an ech, mär hunn ëmmer opgepasst. Wann ech bedenken, dass mär eis doheem op Englesch vernannt hunn, fir dass hie keng frech Wierder soll léieren. Da léiert en se lo eben op Lëtzebuergesch. Mäi Bouf an der Crèche vun der Fabrik. Also manner Niveau geet jo net méi. Wann s de gären en Niveau méi héich wäers wéi all déi aner, da muss de op den éischte Stack goen, mäi Kand. Deng bescht Frëndinne waren ëmmer nëmmen eis Botzfraen. Dat wäert dech jo awer net drun hënnere mer e Kuss ze ginn. Ah jo, ech weess, an eisen aristokratesche Kreesser mécht een dat jo net. Ëmmerhin verkafe mir Prabbelien. Sou geet et dann nach! Wat hutt Dir an deene Wallissen? Déi weie jo eng Tonn! A bestëmmt nach Rum! Henri, Bass de net iwwerrascht, de Laurent um Flughafen ze gesinn? Nee, wisou? Hien ass extra vu Paräis komm, fir iech ze gesinn. Oh, léif, ganz léif. An hie kritt einfach sou fräi mat an der Woch op der Aarbecht. Mä léiwe Fiessi, sief frou, dass du net an menge Fitticher bass. Mä dofir sinn ech jo dohinner gaangen, wou ee keng Prabblie brauch. Ech ginn de Bouf sichen. An ech probéiere mat deene Wallissen hei eropzekommen. Hei, du hues der eppes vergiess. Maria! Maria! Der Maria hir Boma ass gestuerwen. Am Portugal. Ja, wou da soss? Mengs de, mir haten se hannen am Gaart do begruewen? Natierlech. Henri, versteet, op déi Manéier ass d'Personal engem dankbar. Alles ass donnant, donnant, verstees de? Alt erëm een Dag ouni Hauspersonal. Du weess, ech fille mech méi fräi ouni si. Ausserdeem iess ech all Mëtten an der Kantin vun der Fabrik. E Stärekach, Henri, wat wäers du aman? Wat hat mer gëschter e Judd mat Gaardeboune, gell, Nadine? Jo, ech kéint awer och elo eng Maalox gebrauchen. Dat erënnert mech, ech hu Rendez-vous mam Aarbechtsdokter wéint der Saach mam Jeannette. Hatt hätt jo gäre Congé während der Schwangerschaft. Wien hätt gär Congé während der Schwangerschaft? Ech muss elo goen, ech hunn nach puer Berichter ze tippen. Där wësst jo, wou Der mech fannt, wann Der mech braucht. An Där wësst och, dass Der mech jidderzäit doheem kannt erreechen. Eng agreabel Mataarbechterin. Jo, hatt kennt säin Job. Hatt huet sech an deene leschte Méint der Fabrik verschriwwen. Et kënnt eben aus där aler Schoul. An dobäi ass et frësch a knackeg. Hues de gemierkt, dass ech em geroden hu mol méi kuerz Juppen unzedoen? Nee. Dann denk drun, em d'nächst Kéier e Kompliment ze maachen. Oh jee, du weess jo, ech a Komplimenter. Jo, Henri, ech weess. Mee heiansdo ass et néideg, a sief et nëmme fir dat Gutt vun der Fabrik. Oh, ech weess net. Dat ass glat a guer nit mäi Stil. Da streng dech e bëssen un. Also, ouni mech elo unzestrengen, ech weess jo elo net, wat s du all déi Zäit gemaach hues, wéi ech fort war, mee ech fannen dech richteg lacklech. Nach méi wéi virdrun. Dat kann dach guer net sinn, ech hat mol keng Zäit bei de Coiffer ze goen. Fuer du roueg esou weider, dat geet der gutt. A wat ass da mat dir lass? Zënter wéini gëss du mir e Kuss? Ech si jo schliisslech däi Mann. An dat fält der lo erëm an, no 20 Joer. Déi blöd Croisière, déi war sou langweileg. Dat gleeft ech der op d'Wuert, mat all deene flotten Hinkelen u Bord. D'Joël huet mech keng Minutt aus den Ae gelooss. Kee gutt Iesse, kee gudde Wäin, näischt hunn ech däerfen. Mee d'Resultat gesäit ee awer, brong gebrannt, gutt erholl, verliebte Kärel. Allerdéngs, Energie hunn ech. An lo kréien se s, déi Seecherten. Lo ginn se gestreet bis se suddelen. Hir Vakanz ass elo eriwwer. Wéi eng Seecherte? Wat fir eng Vakanz? Iech ass et gutt gaang déi lescht 3 Méint, gell Diet? Nee, eigentlech net. Souguer d'Verloschter duerch de Streik hu mer längst erëm eran. Du méchs de Geck. Ech duecht, Nadege hätt dech um Lafende gehal. Oh, e bësse gemogelt, fir datt ech mech net soll opreegen. Ech versécheren der, Henri, no deene schwéieren Zäite geet et eis erëm gutt, souguer ganz gutt, fir net ze soen, esou gutt ewéi nach ni. Dat ass eben esou no engem Streik. Mee du hues dech schlecht ugeluecht, Susanne. Du hues dech einfach op mäi Stull gesat, ëmmer de Chef gespillt an oniwwerluecht d'Augmentatiounen an d'Gratifikatiounen zougelooss. Oniwwerluecht? Ech maachen der jo keng Virwërf. Et war un der Zäit fir d'Seel e bësse méi labber ze loossen. Mee gëss de klenge Fanger, huel se direkt de ganzen Aarm. An esou Saache féieren eben zur Faillite. A wéi erkläert se da de Rekord-Chiffre d'affaires vum leschte Mount? Enn des Joers gesäit een de Gewënn. Däi Mount mécht nach guer näischt méi aus. Et sief. Mee wa mer an deem Rhythmus weiderfueren, kënne mer no dësem Joer eisen Aktionäre méi Dividenden ausbezuelen wéi d'lescht Joer. An dat a Krisenzäiten! Lauschter, du waars formidabel, Maisschen, mee lo hues de ausgespillt. Lo raums de Büro an du gees erëm zréck an deng Kichen. Ok? Net ok! Wéisou net ok? Ech hu Responsabilitéit iwwerdroe kritt an déi droen ech och elo. Du hues dat jo gemaach, du hues et gutt gemaach. Du hues mech 3 Méint ersat, mee deng 3 Méint sinn eriwwer. Henri, ech mengen, du verstees mech Mee net. Herrgott, ween ass hei de Chef? Ech! D'Madame hat gemengt, éiweg op mengem Stull ze sëtzen. Wéi? Henri, lauschter mol, ech suergen dofir, dass d'Fabrik gutt leeft. Ech sinn eng beléifte Patronne a jiddwereen ass zefridden. Ech gesinn net, firwat ech dir deng Plaz sollt erëmginn. Mee well ech d'Majoritéit vun den Aktien hunn, déi kréichen. Mengs de? Ech hu mer déi Saach mol duerchgerechent, wou s de duerch d'Karibik geschippert bass. Du weess jo, dass ech 25 Prozent vun den Aktie vu mengem Papp krut. Ech hunn dech vill ze vill laang gewäerde gelooss a mäi Verméige verwalte gelooss. Domadder ass elo Schluss. An da weess de jo och, dass och meng Schwëster 25 Prozent vun eisem Papp krut. Hatt huet mer déi zu 100 Prozent iwwerschriwwen. Ech hunn eng Kopie dovunner fir dech hir an däin Dossier. An da wieren do nach déi 10 Prozent vum Laurent. An ech hunn och nach Leit vun ausserhalb kontaktéiert. Si all hu mär hire Pouvoir zu 100 Prozent delegéiert. Da bleiwe fir dech nach deng 20 Prozent a villäicht nach déi 10 Prozent vum Joël. Du gesäis also, Henri, aus enger provisorescher Situatioun ass eng definitiv Situatioun ginn. Ech gesinn net an, wee mech nach sollt vum Troun stoussen. Du kanns awer ganz berouegt sinn, ech wäert deng Interessien verdeedege wéi e Léiw. Deng 20 Prozent wäerten Friichten droen. An däi Kierper huet sech schonn eng Kéier gemellt, du kanns keng sou Responsabilitéite méi droen. Keng Responsabilitéiten. Du kanns endlech no dir kucken, du hues dat verdingt. Golf, Reiden, Juegd, Kreuzworträtsel, et wäert der net langweileg ginn. Du kriss deng Deeg gutt ëm, ok? Net ok! Guer nit ok! An och laang guer nit ok! Natierlech ass hien net averstanen. Ech hunn zwar keng Anung ëm wat et geet, mee alles anescht hätt mech gewonnert. Laurent, looss eis nach eng Minutt, mär mussen nach eng Situatioun op de Punkt bréngen. 't ass gutt, ech si scho fort. Bass fir d'Mëttegiessen erëm do? Nee, an och den Owend sinn ech net am Haus. Weess de Regime, ech hu gemengt du bis komm fir mech ze gesinn. Jo, ech hunn dech jo elo gesinn. Du bass soss ëmmer gewielt. Jo, also déi Machenschaft mat denger Mamm, du weess, datt dat net riicht räisst. Där zwee fillt ee staark. Mee mäi lescht Wuert ass nach net geschwat. Laurent, dem Susanne Kuss mat. Wem? Dem Sandra, dem Sandra Nitterweis. Wat sinn déi Namen zesummen? Ja natierlech, wat häss du da geduecht? Ma hues du se nach all? Hues du eng mat dem Brout schéisst? Hues du vergiess, wat ech de zu där Situatioun do gesot hunn? Ech hunn et net vergiess, um Contraire, et läit mer nach ëmmer schwéier um Mo. Oh Susanne, ech hu gemengt, dat wär gekläert! Et ass iwwerhaapt guer näischt gekläert. Trotzdem, si kënnen net zesummen. Si si Brudder a Schwëster. Mengs de? Ëmmer déi Tabuen an eiser moderner Zäit. Wat héieren ech do? Du bass bei d'Schwësteren an d'Schoul an du kënns aus enger Generatioun, wou et nach Prinzipien a Wäerter gi sinn. Wou ass do deng Moral? Och ech hu mech net ëmmer un all d'Prinzipie gehalen. Ho, a wat kënnt dann elo? Henri, wat ech der elo wäert soen, wäert dech op där enger Säit berouegen, mee anerersäits. Anerersäits? Ech wollt dat net op de réie Mo soen, a scho guer net haut. Mee de verspriech mer, dass de net wäers rose ginn. Mee ech si scho rosen! Iwwerhuel dech net. De Laurent an d'Sandra kënne sech ouni schlecht Gewësse bestueden. Ech hunn der jo just gesot, datt déi zween net matenee kënnen. Wat wier da, wann se keng Gesëschter wieren? Wéi wëlls de dat maachen? Dann iwwerlee mol eng Sekonn. Du hues ee Beweis fonnt, datt d'Niederweis mech belunn huet, gell? Da géi dann net esou wäit sichen. Nee. Dach. Lo. Jo. Dat kann ech der net gleewen. Du gleefs mer net, du gleefs mer net, wat giss du mär op d'Nerven. Dat mat der Nidderweis hunn ech dir direkt gegleeft. Huer! Ah komm heem, du hues awer elo wéinst verstan. Ech kann dir dat net gleewen. Da fänk der elo net erëm un. Du muss de Geck mat mir, gell? Nee. Du wëlls mech also wierklech bedroen? Jo, Henri. Oh, Suss. Dann denk mol dru wéi dat deemools war. Ech war jonk a flott an doheem hat ech e Mann, deen näischt Besseres ze dinn hat wéi iwwerall den Hengsch ze markéieren, ausser doheem. A mir misst du Virwërf wéinst där Affär mat der Nidderweis. Ech sot jo, ech géing meng Revanche huelen an ech hunn se och geholl, wann och e bësse virzäiteg. Also déi Culot muss ee mol hunn. Ech schumme mech net dofir. Ech hunn däi Feeler erëm gutt gemaach. Domadder sinn all eis Problemer geléist. Mat weem hues de mech bedrunn? So mol! Dat halen ech fir mech. Dat gesi mer nach. Den Numm! So mir den Numm! Wann ech giff, hätt ech gewosst. Da weess ech och elo, firwat datt de Laurent mär iwwerhaapt net gläicht. An d'Joëlle? Wat ass mam Joël? Ween ass dem Joël säi Papp? Du! Kanns du dorun nach zweifelen? Also ech weess guer net méi wat ech gleewe soll a wat net. Joël ass däi Meedche, kuck der dach nëmmen un, däi Gesiit, deng Ugewunnechten a leider och däi Charakter. Also du deels et wierklech haut am Package aus. Du hues dech ëmmer beschwéiert, ech wier sou langweileg. Éierlech gesot hat ech dat léiwer, ech hat mech schonn dru gewinnt. Wat waren dat nach Zäiten mat deenen topege Gedichter. Wee sot dann, ech géing keng Gedichter méi schreiwen? Ech hu just mäi Stil geännert. Mech wonnert awer guer näischt méi. Fir nach eng eng Kéier op déi al Geschicht zréckzekommen, Ech hätt dat net gesot, mee hei geet et ëm d'Gléck vun dengem Bouf, enfin, ëm dem Laurent säi Gléck. Weess een eppes? Kee weess et an et wäert och ni iergendeen eppes gewuer ginn. Da mengs de, du wäers ee gléckleche Mann, an dann klatscht dech. Vun engem Moment op den anere geet d'Welt ënner. Mee am Fall vun enger Scheedung kréien ech Recht, dat weess de. Du wëlls d'Scheedung, ma riicht se dach an. Ni! Op alle Fall net esou laang, wéi s de d'Majoritéit vun den Aktien hues. Du bass sentimental. Weess du, wat s du aus mir gemaach hues, Susan? Weess du dat? Jo, Henri, mee mer mussen et jo net un déi grouss Glack hänken. Ee Wrack. Ee mënschlecht Wrack. Rapp dech e bëssen zesummen an hal op dech selwer ze bedaueren. Stoung ech net ëmmer op denger Säit? Du weess, du kanns ëmmer op mech zielen. Pütt, Dreckskëscht, verroden hues de mech! Ech verstinn dech. Ech weess, wéi wéi datt dat deet. Mee du, wou s du elo bass, do sinn ech scho längst laanscht. Ech kréien dech, Susanne, gleef et, ech kréien dech! Ëmmerhin bass de lo rëm deen Alen. Hei, d'Mëttespaus ass eriwwer. Et war schéin, dech erëm ze gesinn hunn, Henri. An et war och schéi, mat der ze schwätzen. Verréckt, wat ee sech no 20 Joer nach alles sou ze zielen huet. Ech hunn der eng Quiche gemaach, si steet dobannen am Schäffchen. Ech hunn alt keen Honger. Lo motz dach net. A wann s de giess hues, da gees de rop an deng Kummer. Ech hunn der e Fernseher dohinner stelle gelooss. Da leeft dann e Film. Vill besser, d'Muppet Show. Bis den Owend. It's like a kind of torture to have to watch the show. It's time to get things started on the most sensational, inspirational, celebrational, motivational. This is what we call the Muppet Show! Am Land héiert een näischt anescht méi. Déi nei Direktioun steiert no lénks. Et héiert ee just Wierder wéi Autogestioun, Participatioun. Mierks du net, datt d'Mamm am gaangen ass, d'Firma op d'Spill ze stellen? Ech hunn och Undeeler, mee dat interesséiert jo keen. Awer ech hunn eppes matzeschwätzen an an der nächster Versammlung wäert ech de Bak net halen. An du? Säit enger Woch sëtz du hei wéi e Pensionär mat de Schlappen an der Fotell. Du schéngs akzeptéiert ze hunn, dass näischt méi ze soen hues, wéi? 20 Joer laang huet d'Mamm virun där geziddert. Lo hëlt si hir Revanche. Si war all déi Zäit jo och gutt frustréiert. Net esou frustréiert, wéi s de mengs. Endlech! Ech erwaarden nach Besuch. Géi du alt scho mol raus, wann ech géif. Stell lo keng Fro. Ech kann der just soen, et gi geschwënn Neiegkeeten. Ech wosst, du géings mir weisen, wéi d'Bousen hat. Wéi konnt ech nëmmen dorunner zweifelen? Endlech sinn ech erëm stolz, e Greisch ze sinn. Da kommt eran, Här Député-maire. Ech war op der Autobunn blockéiert. Eng Bauerendemonstratioun. Fudderweis hu se Mëllech op d'Strooss geschott. Ech kann Iech soen, dat gëtt schmiereg. Dosende vun Accidenter. Natierlech sinn ech net onerkannt bliwwen an do hunn ech mer nach missen hir Problemer ulauschteren. Dat alles huet dozou gefouert, datt ech elo e bësse méi spéit u sinn. Ech weess, ech sinn e vill beschäftegte Mann. Ech probéieren och, mech kuerz ze faassen. Leider hunn ech nëmmen eng Véierelstonn. Esou laang brauch ech net. Dee Pak vun der Musel? Nee, merci. Gutt, ok, da wëll ech mir net laang ronderëm de Bräi réieren. Där maacht alles réckgängeg, dat, wat Dir gemaach hutt. Ech verstinn net, wat Dir mengt. Dee wëlle Streik, meng Firma besat, meng Fra un der Spëtzt vun der Gesellschaft, ass alles op Ärer Mëscht gewuess. Wësst Der, Här Greisch, dem Wëlle vum Vollek ass net vill entgéintzesetzen. Zemools wann Dir d'Fiedem zitt. Ech weess. Ech protestéiere géint déi infam Behaaptung. Eleng d'Gewerkschaft an de feste Wëlle vun Ären Aarbechter wa. Ech weess genau, wat ech schwätzen. Kuckt, datt Der eens gitt, esou oder esou. Wa mussen ee streiken, dat kënnt Iech jo am beschten, ee Streik, d'Haaptsaach, ech kréie mäi Posten zréck. A fir mär dat ze soen, hutt Der déi Iwwerhieflechkeet, fir mech heihinner ze ruffen. Där musst Äre Virstand iwwerzeegen a virun allem Är Aarbechter. An ech denken net, datt se Iech zréck wëllen. Dir kënnt jo d'Masse manipuléieren, also loosst Iech eng afalen. Fir ween haalt Der mech? Ma fir een onvirsiichtegen Mann, Här Ewen. Kënnt Dir mir emol soen, wat Dir den lescht Woch do mat menger Fra op de Fëschweiere gemaach hutt? Kënnt Der nëmmen. An dann d'lescht Woch och an der Brasserie a Clausen, och mat menger Fra. Si hat eng blond Paréck op an e Sonnebrëll. Et gouf freschen Hamen an dono Chateaubriand. Freche Kär. Dat mag sinn, mee et sinn Tatsaachen. Och d'Paréck, dat ass jo net Paschel um Kleeder Schaf. Méi déif kënnt e wuel net méi rutschen. Ech sinn nach net fäerdeg. Och d'lescht Woch an der Bar vum Sofitel. Dat ass eng Diffamatioun. Ech protestéieren, dementéiere formell, datt ech Är Fra sinn. Oh, et ginn awer Fotoen. Dat sinn alles Fotomontagen, déi beweise guer näischt. Soll ech se analyséiere loossen? Dat ass Erpressung! Tatsaachen sinn dat, Tatsaachen! Abee, gutt. Ech hu mech mat Ärer Fra getraff. Awer dat war just nëmme fir iwwer d'Aarbechtskonditioune vun der Fabrik ze schwätzen. Paréck a Sonnebrëll. Wéi brutal wëll ech eigentlech? Ma mär wollten den Tratsch vermeiden, weider näischt. Firwat? Dir hat jo anscheinend näischt ze verstoppen. Mä si ass eng bestuete Fra an si steet am Mëttelpunkt vun der Gesellschaft. Also ech wéisst awer elo gären, wat Är Wieler giffe soen, wann op eemol an der Gewerkschaftszeitung eng Foto vun Iech dran ass, wou Der deiere Schampes versuddelt mat der Fra vun deem onbeléifte Patron. Mär hu just geprost. Ech drénken net. An ausserdeem huet Är Fra d'Rechnung bezuelt. Och nach d'Fabrikskäschten. Dat ass eng schlecht Reklam. Ech muss elo scho laachen, wann ech nëmmen un dat blöd Gesiicht gesinn, denke vun Ärem Presidenten. Et geet elo duer, Här Greisch. Also ech an Ärer Plaz, ech gi fäerten, aus der Gewerkschaft ausgeschloss ze ginn. Ech hunn e rengt Gewëssen. Dat gesi mer dann. Firwat wëllt Dir e Skandal iwwer de Knéi briechen, deen eis alleguerte kann de Kapp kaschten? Firwat? Hä? Ech si verrode ginn. De Skandal ass mir schäisegal. Bah! Ech garantéieren Iech, dat tëschent. Mir an Ärer Fra näischt geschitt ass. Esou? A wat ass dat heiten dann? Wat ass dat? No, da kuckt emol bannendran. Meng Foto. Wat mécht Är Foto dann an deem Medaillon hei dran, wéi? D'Susan. Hatt hat mech alt sou gär. Wat hutt Dir an Är Halen opgesat? Hatt hat mech alt sou gär. Wéi laang leeft dat schonn? 25 Joer. Wat? Ech hunn him et matgewiesselt op der Dippecher Streck viru 25 Joer. Drecksak! Mann, du hues mir alles geholl, wat ech hat. Meng Fabrik, meng Fra a mäi Bouf! Bouf? Hien ass vun dir, du Drecksak, a vu kengem aneren! Ach wéi? Hien ass net vun iech. Ech wousst dat och nit bis d'lescht Woch. Se huet meng Fra alles an de Kapp gehäit. De Laurent ass vun engem aneren. Deen anere bass du a soss keen! De Laurent, mäi Bouf, mengt. Ech si mer sécher, dat gesäit dach ee Blannen. Firwat huet d'Suzanne mer déi ganzen Zäit nach näischt gesot? D'Schicksal mécht awer heiansdo droleg Feeler. Da mengt een en ale Kämpfer ze sinn a vun engem Moment op deen aneren ass een e jonke Papp. Sidd Dir wierklech sécher? Ech war net derbäi. Dir wollt mech erpressen an elo sinn ech dee glécklechste Mënsch vun der Welt. Wierklech? Ech wäert dofir suergen, datt Är politesch Karriär opgeet. Gleeft mer dat! Ma huelt dach nëmmen Är Tobechfabrik, där wäert se souwisou net méi laang behalen. A gitt mir d'Susanne. U menger Säit kämpft hatt fir d'Gerechtegkeet vun de Leit, an ech wäert säi Ruff erëm retabléieren. Hatt gëtt erëm d'Meedche vun engem Aarbechter, wat et ni opgehalen hat ze sinn. Gitt mir Är Fra! Gitt mir Är Fra ouni dee materiellesche Schnick, materiellistesche Schnickschnack, dee souwisou nëmmen Ärem perséinlechen Ego geschmeechelt huet. Ma haalt dach et, d'Bijouen an d'Kleeder, ech wëll hatt plakeg, plakeg wëll ech hatt! Ee Moment, Dir Hären, Dir kënnt net esou mir näischt, dir näischt iwwer d'Susanne verfügen. Ech géing och gär ëm meng Meenung gefrot ginn. Du bass erëm? Jo, ech hunn e Rendez-vous beim Zänndokter missen ofsoen. Problemer op der Strooss. Bëlleg. Där Platten. Schonn erëm? Deen éischten zanterhier. Zanter 25 Joer, ech weess. Mee eent soen ech der, dës Kéier kennen ech d'Kand net un. Ech bieden dech, mëttlerweil sinn ech scho Boma. Jo, mee du bass jo dat, wat ëmmer alles vergësst. Ech? Däi Mann huet mer alles gesot. Net, net, heen huet mir alles erzielt. Ha bitt, Hären, da géing ech emol gär gewuer ginn, wat Dir iech alles Schéins erzielt hutt. Mee datt hien däi Freier ass, domm Geess! Domat hues dech also misse bretzen, mat enger kuerzer Affär, déi e Véierelsjoerhonnert zréckläit. Bravo! Merci fir deng Diskretioun. Suzanne, de Medaillon. Mäi Medaillon? Wou hues du dee fonnt? Jo, ënnert denge Strëmp. Oh, wéi Wonner, dass ech deen all déi Zäit net fonnt hunn. Ech sti schonn éiweg keng Strëmp méi un. An du wulls ewell a menge Saachen, 't gëtt jo ëmmer besser. Mä zënter dass de mer d'lescht Woch alles gebeicht hues. Ech hunn och e Recht op d'Wourecht. Also ass et richteg, datt datt säi Bouf mäin ass? Also ech mengen, datt däi Bouf eisen ass. Also datt Datt mäi Bouf net säin ass. Abee, Dir Hären, Dir huet gutt hannert mengem Réck gelästert. Wat soll dat Gewurschtels lei? De Laurent, ass hien säin, jo oder neen? Wourecht, Wann ech gelift, d'Wourecht. Da geet et eis nach wéi Sidd roueg! An du hunn ech gesot, firwat net Prabbelien aus Blechpabeier? Benotzt een se eng Kéier an da geheit een se ewech. Dat ass mol eng genial Idee, Mamm! Oh Laurent, ech hunn dech guer net héieren erakommen. Ech gesinn, Dir sidd an der Diskussioun, ech wëll net weider stéieren. Oh, firwat da sou schnell, jonken Här? Der kënnt eis jo da och mol d'Hand ginn. Jo, bonjour, Här Député. An, geet et? Wat seet d'Liewen? Schoul, Beruff, zefridden? Jo, jo. À la bonne heure. Dat ass e patente Kärel, en Idol fir eis Jugend. Intelligent, oppen, tja, huet och brong Aen. Jo, ech. Ech menge schonn. Mee firwat? Näischt, näischt. Sou Leit wéi iech brauche mer. Komm, loosst iech emäermelen! So, 't si awer keng Wahlen, oder? Passt awer. So, lauschter mol, wéini stells de eis d'Sandra vir a wéini ass är Bestietnis? Mee du waars dach dogéint! Oh, weess de, ech si géint guer näischt méi hei. Dat ass nei. Jo, also Neiegkeete ginn et am Haus, dat stëmmt. Ech mierken. Ech sinn awer frou. Ech och. Ech och. Super! Schéin! Wor jidderee frou mat mer. Abee, Dir Hären, Iech misst ee mol verstoen. Deen ee Moment zerstreit Dir Iech nach, an den nächste Moment sidd Der geréiert wéi Pudding. Allerdings, Robert, bass e bëssen ze fréi geréiert. Ah sou. Jo, et deet mer leed, ech hätt der jo gär déi Freed gemaach, mee en ass net vun dir. Jo, mee Suzanne, wat ech awer En ass net vun dir. Also ass en awer vu mir, gell? En ass weder vun dir nach vu mir. Ah sou! Vu wem ass en dann? Ech huelen u vum Maître Vogel. Den Affekot. Deemools war en nach Jurist. Ass doch da mat deem ge. Ech ka verstoen, dass dat dech erstaunt, wann ee bedenkt, wéi al en elo ginn ass. Mee deemools hunn ech vill Zäit bei him verbruet, wou mer d'Ierfschaft vu mengem Papp gereegelt hunn. Hie war jonk a knackeg an en hat eng Lieders Couche do stoen. Ma bravo! Also, de Laurent ass de Fils vum Maître Vogel. Ech huelen un. Obwuel, hien ass dem Renato och wéi aus dem Gesiit geschnidden. Ween ass Renato? Ma erënners de dech nëmme dee jonke Mailänner, deen s de fir d'Juegd invitéiert has? Brong laang Hoer, gutt gebaut. Ah, deen, deen ëmmer derlaanscht geschoss huet. Net ëmmer. Ween ass dat fir e Spill? An deem Mount kee wou soss nach a Fro kéim. Ech muss jo soen, du hues keen ausgeloss. Eng Nymphomane. Sire, ech hunn eng Nymphomane bestuet. Kee vun Äerch zwee huet d'Recht, mech ze verurteelen. Henri, soll ech emol e Résumé vun deem maachen, wat s du alles an där Zäit gedriwwen hues? Suzanne, ech wier dech net virun engem Friemen. Oh, virun engem Friemen? Op ee Coup sinn ech e Friemen. An du, Här Député-Maire, hues och kee Recht, mech fir meng Jugendsënn ze verurteelen. Du hues jo och dovunner profitéiert. Sief zefridden. Suzanne, ech hat dir en Altor gebaut. Vun Zäit zu Zäit hunn ech d'Kierch verlooss. Ech schumme mech net dofir. All meng Relatioune ware kuerz an diskret. Ech hu kengem wéi gedoen an et ass keen eppes gewuer ginn. Mee dat läit alles laang zréck. Haut hunn ech aner Prioritéiten. Är Tête-à-tête während der Zäit wou ech fort war, wéi sinn déi dann ausgaang? Do ass näischt geschitt. Naja, wéi bei den aneren och, ech weess jo. Mee Suzanne, firwat da meng Foto am Medaillon? Well, Henri, Ja. deng Drëpsen. Wat ass mat mengen Drëpsen? Hues de rëm vergiess se ze huelen? Wéisou soll ech brauchen? Lo diskutéier net, si stinn an denger Kummer, géi huel se. Et ass jo dreck, dass de mat him wëlls eleng sinn. Da géi lo! Jo, dat ass scho gutt. Ech loossen déi Leit net zou. Firwat ech deng Foto gehal hunn, ma hues de dann net verstan? Ech hunn der also eppes bedeit. Hätt ech dat geahnt. Lo kann ech der et jo soen, du waars an du bass nach ëmmer d'Fra vu mengen Dreem. Du gleefs et net. Wéi kéint ech der gleewen? Eis Affär war sou kuerz. Et gi Minutten, déi kënnen e ganzt Liewe prägen. Sécher, mee lo so nach, du häss keng aner Fraleit zënterhier gehat. Ech hunn se all vergiess. Hues du dech dann ni méi verléift? Et ass ëmmer nëmmen dech ginn. All Nuecht war ech an de Gedanke bei dir. Ech hunn ëmmer probéiert dech lass ze loossen, mee du bass ëmmer erëmkomm. A moies, wann ech erwächt sinn, da wosst ech net, ob ech gedreemt hat oder net. Hallo. Wa mir eis begéint hunn, dann hues du mech net gekuckt. Ech hunn dech héiere laachen. Ech hunn dech gehaasst dofir. Ech hätt dech kéinten ëmbréngen. Wann s de besser opgepasst häss, häss de gemierkt, dass dat Laachen nëmme gespillt war. An ech. Ech hunn dech net ugekuckt, fir dass de d'Tréinen a mengen Aen net solls gesinn. Firwat si mär net zesumme komm? Firwat? Et wier ze riskant gewiescht. A wann ech all déi aner Männer hat, da war et nëmme fir dech ze vergiessen. Suzanne. Robert. Hallo. Hallo. Ah, du bass et, wou bass du? An der Kummer. Firwat riffs du mir aus der Kummer vun Henri? Si stinn um Nuetsdësch. 30 Drëpsen, 30 Drëpse wéi ëmmer. Also deen doten. Suzanne, ech wollt der soen. Jo, Robert. Suzanne. Robert. Komm, mir fänken enke vu vir un. Et ass nach net ze spéit. Looss lass a maach en neit Liewen u menger Säit. Ech hunn awer eng Konkurrentin, an déi heescht Politik. Den ale Kämpfer ass midd. Mat dir richten ech Gléck. An ech hunn och e Recht op Gléck. Ech soll däi Gléck sinn, mat mengem Numm. Wéi wëlls dat denge Komerode bäibréngen? Ech wäert hinnen dat erklären. Si wäerten dat verstoen. Du verléiers däi Sëtz an der Chamber an och an der Gemeng. Mä dee Risiko muss ech agoen. Kléngt alles sou verlockend. Ech sinn hin an hier gerappt. Ech verfluchen den Dag, wou mer eis kennegeléiert hunn. Schäiss! Ja! Wéi deng Drëpse schmaachen der net. Ma dann drénk e Rum. Drénk der zwee. Erstéck drun, also häss du keng Schuld. Wat ass do bliwwen? Ech hat ech eppes gesot. Déi lescht 3 Méint, do liewen ech nach just fir déi Momenter, wou mer eis heemlech treffen. Ech fill mech sou wuel mat dir, mir hu sou vill gemeinsam. Ech bréngen en ëm! Ja! Ech kann net. Ech kann net. Hien ëmbréngen. Hie verloosse fir mat dir ze sinn. Dat ass jo dat, wat s de wollts. Ech weess et net méi. Mat all deenen Ënnerbriechungen. Deen Iesel versaut mär alles. Bezeen dech, du schwätz hei vu mengem Mann a vum Papp vu menge Kanner. Mee du hues hien dach guer net méi gären. Wouhier wëlls du dat wëssen? Wann een esou e laange Wee zesumme gaangen ass, da schweesst dat een zesummen. A wann ee vun iech zwee mech méi brauch, da bass du dat net, Robert. Ech verléieren dech eng zweete Kéier. Nee, mir bleiwe Frënn. Vu Zäit zu Zäit kleng iessen. Ech verstinn. 't ass besser esou. Äddi, Suzanne. Bis geschwë, Robert. Ups, pardon. Ech wousst net, dass Der beschäftegt wiert. Wanderei, Joffer Nadesch, der zwee kennen Iech jo. Joffer. Si sinn ukomm, soll ech se eraloossen? Wien? Rtl, hat Der se vergiess? Ginn Iech ze vill Saachen duerch de Kapp. Wat wëllt Der domadder soen? Ech versti mech. Et kann net sinn, ech der Dir wou bëssen duerchernee sinn. Wéi kann et sinn, dass Schappus bei dir d'Zänn op der Buer, wa gläichzäiteg d'Leit vun rtl do sinn? Also mat Ärem Mann war alles méi einfach. Bei mir ass et awer anescht. Bei mir sinn der fir meng Rendez-vousen zoustänneg. Net fir s'all. Zu Ärer Informatioun, ech war net mam Hond beim Fëschweier, mee mam Här Député-Maire. Dat geet mech näischt un. Dat wär mer awer eppes ganz eppes Neies. Ech hunn Duebelagentinnen net gär, Joffer Nadesch. Wéi? Är Dingschter sinn heimatter bei mir gemaach. Vu muer un fänkt an den Archiven un. Alors raus nei! Wéi Der mengt, Madame. Ech wéisst just gär, wat Äre Mann dovunner hält. Ech hu gesot, eraus! A sot de Leit vun der Télé, si sollen sech am Salon installéieren. Ech kommen direkt! Madame? Deem doen huet der awer elo gewisen, wou de Bok d'Lach huet. Ech hat nach eng privat Rechnung mat deem oppe stoen. Ech hu mech misse bezeelen, soss hätt ech et ganz op d'Strooss gesat. Jo, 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 aus Angscht virun der Gewerkschaft. Nee, aus Rücksicht op den Henri. Et ass elo net de Moment, him all seng Spillsaachen ewechzehuelen. Däerf ech? Sécher. net ganz clever, den Telefon hei net anzehänken. Kéint ee mol Iech bei Äre Gespréicher nolauschteren? Wien hätt eis da sollen nolauschteren? Du waars dach eleng an der Kummer. Also mech freet dat, déi Wiel, déi s de getraff hues. A kuck mol do, du hues alles mat ugelauschtert. Merci fir deng Diskretioun, du Hannerweltler do. Mir huet et gefall, wéi gesot. Ah, mee gutt, ech maache mech dann iwwer d'Schnouer. Gleich, ech ginn Iech Är Fra erëm. Wéi genéi? An d'Fabrik? Ah, do musst Der kucken, datt Der eens gitt. An dat mat där Erpressung, dat war allerdings e Schoss an den Uewen. Mir wäert schonn eng afalen. E gudde Rot, Henri, bleif bei dengen Dividenden. Dat heescht, ech sinn op München. Ech maache mech dann hannen eraus, et muss jo kee mech gesinn. Ween ass dann do? D'Leit vun rtl, si maachen eng Reportage iwwer Fraen a Féierungspositiounen. Näischt wat dech géing interesséieren. Ech muss der soen, du iwwerraschs mech ëmmer erëm. An dat ass nëmmen den Ufank, mäi léiwen Alen. Fraepower! Gesinn aus, denkt de Robert, et geet spueren. Wéi, du fiers fort? Jo sécher, ech presidéieren eng Handelsdelegatioun a China. Kann näischt schueden, do brauchen se och bestëmmt Prabbelien. Du fiers a China? Fir eng kuerz Woch. Lo ass et lancéiert. A wann et fäerdeg ass, da setzt sech och nach bei de Walen op. Dat ass schonn alles geplangt. Oh, dat trëtzt jo géint mech un. Dat wär mol eppes Neits. Politik, wat geet op Politik? A firwat dann net? 30 Joer laang hunn ech der däi Stot an der Rei gehalen, an ech hunn nëmme 4 Méint gebraucht, fir deng Fabrik ze raumen. Firwat sollt mer dat net och mat Lëtzebuerg geléngen? D'Land Lëtzebuerg ass och nëmmen eng knaschteg Bud, där de Botzfrae feelt. Ech si bereet, fir d'Äerm eropzekrempelen, de Staubsauger jäizen ze loossen an d'Land Lëtzebuerg ze botzen. Ech wëll gär, dass d'Haus Lëtzebuerg blénkt an opgeraumt ass. A wann ech domadder fäerdeg sinn, da geet et weider mat Europa. Ech hunn do schonn eng Iddi fir eng Währung. Ech mengen, ech géing se Euro nennen. Jo, no Europa, ech ginn op Stroossbuerg. Op Stroossbuerg? Firwat dann net? Ech sinn net dat Éischt. A wéi zitt Der dann do vir? Déi Multinational oder dee klengen Aarbechter? Ech dreemen dovunner, dass jiddwereen zefridden ass. Oh, da vill Spaass. Madame Reisch. Didier! Hei sinn jetzt awer d'Interview. An ech huele se erëm, dat versprach an der Aweiung vun der Pompjeesleeder bäizenehmen. Merci Didier, dat ass wonnerbar. Dierf ech Iech virstellen, dat ass mäi Mann an dat ass den Här Député-maire, dat ass mäin neie Chauffeur, Sekretär a Bodyguard, den Här Didier Vogel. Vogel? Et ass lo 4 keng Méi. Henri, waart den Owend net op mech, et steet Poulet fir dech am Schäffchen. An du Robert, ech ruffen der u wann ech zréck sinn. Bouwe, macht mer ee Gefalen a sidd brav, soulaang wéi ech net do sinn. Ach Didier, wat ass dat eng Freed, d'Liewen ze genéissen. D'Mimmchen ass dout!